Mantenha, mantenha tudu sigidoris di nos kanal, sigidoris di nos pájina, di Pájina Djuntu. Nu sta li pa un konbersu sábi ku nos manu Raiz, ki dja sta li na background ta obi-nu. N ta spera ma nhos sta tudu suguru. N sta li mi ku Ilena, nha nomi é Mizael. Nu ta faze parti di kel grandi prujetu Djuntu ki nu sta ta ta trabadja na el, ki nu sta ta. Ta luta ku el, xa-m odja si N ta konfigura midjór es kámera pamodi sta kanpion. Nton nu sta li pa nu ben pâpia un bokadinhu sobri paternidadi i maternidadi ki nu pode fla i, entri aspa, risponsável. Mas kel-la, na fin di life ki kada un ta ba txiga si konkluzon. I nos manu Raiz dja sta li ta spera-nu, N ta pasa so un padas di palavra pa Ilena li pa e aprizenta si kabesa, pa nhos obi si vos tanbe, pa nhos sabe el é kenha. Boa tardi tudu algen, ami é Ilena, ta faze parti di grupu Djuntu. Nton nu sta li pa nu konversa un poku i sabe kal ki é nos papel komu pais na sosiedadi. Ta sera, nu za ta entra nisso. Exatamente. Ok, xa-m xa-m poi nos manu Reis li na na seson li. Adiciona na Ah. página pa nu odja si si nu ta obi-l. Nha irmon, 1, 2, saudason. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Nhos ta obi-m? Nu sa ta Nhos obi-u obi-m. dretinhu, nu ta spera ma nu sa ta obi-nu tanbe. Ya, ya, ya. N sa ta obi nhos dretu, N sa ta obi nhos dretu. Bon, si kamera arma mexe un bokadu é pamodi N sta tentaba ligaba el li noutru sistema di studiu, mas konputador sta nun upload li di kualker kuza la, di algun update ki el sta ta faze, el sta faze kabesa rixu ku mi kel ora li. Ok, na, kel-la ka prubléma. Nos tanbe, si di nos di ki é pamodi algen ki sta tras di kamera ia kai riba del, pur isu sta trankuilu. Sta trankuilu. I nha irmon, ami Sima dja N fla li, bu sabe, nha nómi é Mizael i nu nkontraba antis na na Instagram i bu konxeba mi si kalhar pa más pa Brother di Jesus, né? Ou na Instagram. Ok, ok. N tinha kel nómi la i houve un bes mesmu ki N teve entra en kontaktu ku bo, N ta partisipaba Ya, na dja live foi algun ki bu ta faze. ténpu. Ya, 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 ya. Ya, dja Ok. dja nu falaba dja. Sim, sim. Mas dipôs mi N perde konekson, mas dipôs kantu ki mi N ba Kabu Verdi ki N ka tive asesu asi a internet asi, nton nu arma perde kel kel linha, kel kel asisténsia, nton gosi go ténpu dja to dja vira ti ki dja nu torna ben kontra go na Ti ki live. dja nu Exatamente, dja nu kontra kunpanheru. Exatamente, Na exatamente. mundu pikinoti, gosi ki gosi, ya, ya, exatamente, ya, dja ten algun ténpu. Dja Ok. ten algun ténpu, dja ten algun ténpu, sim, sim. Ok, fantástiku. É Fantástico. kel-la, irmon. I nos nu sta li, N ka sabe si si Kevi informa-u dretu di tema, mas i nos tema ta ba, nu ta bai aborda un bokadinhu na kel kiston di di nos pai ku mai responsável i irresponsável, kel-la é ki nu ta ben txiga konkluzon na fin. Uhum, Sobretudu óras ki nu viziona nos kiston sosial di oji, bu sabe. uhum. Pamodi, sobretudu li na Kabu Verdi, nu tene kel kel preokupason la i nu tene jovens ki si kalhar sta un bokadinhu perdidu na Bon, Na ka sabe mundu. perdidu na kusé? Na mundu, ya. Na Perdidu na mundu. mundu ki ki alvês bu ta fika un bokadinhu risentidu, un bokadinhu tristi, stoi. Uhum, uhum, uhum. Nton é kel-la, mas antis di nu avansa, nu ta nu ta pidi-u pa bu papia-nu abo é kenha primeru, pa nu xinti bu spritu, stoi. Ok, bon, mi é kenha? Bon, Celso Moraes, filho Gilda Moraes e Valdemar Paixão Almeida, ok, konxedu pa Raiz. Antes es konxeba mi pa Celso Pipi. Uh, nha carreira artística N começa na 1994, ok, descendente direto de Luís Moraes, um grande compositor de nós que já é falecido. A mim também mi é compositor, autor, escritor, uh, orador, N tem podcast também, estúdios, dja N costuma produzi um monte de artista, compõe também, N tem mais de 20 álbuns no mercado. Uh, na 2016 N ganha prémio de melhor artista africano de hip hop na African Entertainment Awards nos Estados Unidos. Uh, na 2022 N ganha, N esteve nomeado para que 100 mais influentes da lusofonia. E pronto, mi é um uh, uh, modi ki ta fladu, un pessoa naquele mundo li que sta tenta, através daquele processo li de vida, uh, prende o suficiente e partilha, pois assim ta consiga instiga. a kes ki N ta konsigi txiga na un maior refleson pa ken sabi nu ten un sosiedadi, N ka sta fla midjor, ma un sosiedadi en ki pesoas ta ten un maior responsabilidadi na ses na ses forma ki es ta aji, na ses forma ki es ta pensa y etc. Ten ki ta rezumi, ten ki ta rezumi. Não, kel-la é nó, é nó. É breve, é breve. Exato. E, Ka ta da pa fala e... mas senão ta, senão ta perde na fala kuzê ki é, kuzê ki ka é, etc. Exatamente, exatamente, aquilo é. E não sabe, ma, ma Raiz é um grande artista e a mim gosta txeu de aquele música, aquele power que tá nessas, nessas músicas, né? Então, N ten stadu ta sigi-u, N ten stadu ta obi bus múzikas i un di kes múzikas ki más N obi pa N fla-u parse-m ma é Kriola, parse Kriola, né? Yeah, yeah, yeah. Mas pamodi kel kel beat, né? Ten un beat forti, então kel é un múzika ki ki toka-m txeu. Mas pode papia-nu un bokadinhu di bu karera artístika pamodi N sabe ma bu ten un karera un bokadinhu spesial, né? Kel ki Ah, yeah, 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 yeah. Yeah. Nha carreira artística ele é extenso. Ami é um autodidata, ok? Inda gosi nem sa falaba ku Kevin, nem sta li sime, ku si irmon. Nu sa falaba sobre questão di ami na quando começa a fazer música, pelo menos na Portugal, quando começa, você txeu alguém ta pensa ma nós que não, não está na Europa e etc, coisas a ser diferente. Mas mim começa a fazer música através mesmo de minha vontade interna de fazer música. Tinha, que tinha computador, que tinha nada disso, não tinha um pai ki na altura éra alkólatra e ta konplikaba-mi bastanti na kel prusésu li di N pode faze múzika i etsétra. Mas mi ku Deus i universu i nha konvikson, N kontinua ta faze-l, sénpri ta djobe fórmas di N spresa, sénpri ta djobe fórmas di N kontinua ta faze nha múzika, pamodi mi nha múzika é propriamenti stenson di nha di nha alma, ok? Di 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 N ka ta faze múzika na simulason di ser artista, nau. A minha música ela é uma extensão daquilo que minha alma ta kre manifesta e ta kre expressa, ok? Então, através di música, desde cedo, N da conta ma N tinha un responsabilidade, un responsabilidade di influencia, ok? Un responsabilidade na passa mensagem, responsabilidade na, na, na instrui, un responsabilidade na konta nha stória através di nha múzika, ok? I sénpri désdi inísiu nha foku na múzika, dés ki N kumesa nunka ka foi N sa faze múzika pa N ser famozu, N sa faze múzika pa N ser riku, nunka ka foi nha, nunka e ka stebe na nha diskursu, pamodi désdi inísiu múzika pa mi foi sénpri un stenson di akilu ki mi N ta riprizenta. E sirbi pa tra doris i máguas, e sirbi pa festeja alegrias, pa partilha momentus bons i alegris, ok? N tevi un primeru grupu, si nomi era Shotgun, dipôs nu morfa na un grupu ki txomadu, ki ta txomaba GS, dipôs a partir di la N kumesa ta sigi un karera más más a solu. Na inísius di di 2000 N tinha un dupla mi ku nha primu ki nu ta txomaba SS, SS ker dizer Sampadjudus, né, S di inísiu, S di fin. N ben trabadja ku munti artistas na na panorama di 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 múzika rap na teritórius português, nomiadamenti di Portugal, ok, alguns grupus konxedu komu Nigga Poison i otus na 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 Portugal i tanbe Kabu Verdi, i tanbe através di múzika N ben dizenvolve tanbe un prezensa digamus dijital o até mesmu susial di un di un di un pensador un pensador krítiku ki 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 ta tenta ténpu interu sénpri ki N pode da nha parser sobri N koizas na sosiedadi, N koizas na mundu i N ta tenta instiga kel refleson li pamodi N atxa ma nu sta nun nun fazi di mundu en ki u pensar i u refletir sta ta dexadu pa tras, né? N atxa ma é super inpurtanti nu refleti sobri nos vida, sosiedadi, undi ki nu sta, kenha ki nu é i so atraves di kela ki nu ta konsigi da nos maior kontributu, né? Exatamente. Parse-m, parse-m ma Helena tinha algun perguntas pa bo, com a, dja suscita el curiosidade, já tudo kela. À vontade, qualquer pergunta pode vir sempre. Uh, antes di nu entra na tema específico, e N ta kria saber si bu nansi la ou bu tive di parti di pikinoti ou não? Não, nasce na Portugal, nasce na Portugal, na bairros de Portugal. Ok. Sim, sim, nasce na... Ok, e abordando o tema, ainda queria saber se bo é pai? Aian di 3. Muito bom, muito bom. Então, muito tem txeu kuza pa inxina-nu li, sim, senhor. Pa nu Bai, vive. inxina N ka sabe, partilha talvez. Exatamente, exatamente. Anho, Ótimo. anho, nhos ka ten ninhun? Ami N ten dos. Ah, ok. Então, então mo ki sta fla ma não, então mais fácil bo mudjer bu inxina-nu do ki nos homi nu inxina-u sobre kel questão li. Acho que Exatamente. nu ta partilha mesmo. Ah, ok. Fica na partilhas. Ok, e N ten un pergunta aqui. Em relação à responsabilidade do pai na educação do seu filho, na sociedade, a partir de quando não pode considerar um pai é responsável para com seu filho? A partir de quando? Sim, pa amor, então pergunta naquele vertente de que hoje em dia não pode, hoje não tem pai, um criança que tem mãe, certo? Mas, por exemplo, está criando com a avó. Exato. Sim, sim. Okay. Então, essa acaba tá, às vezes está fazendo aquele distanciamento de uma educação de filho, mas ao mesmo tempo está íntimo, mas é responsável. Então, a que posição que não pode falar, realmente ele é responsável perante seu filho. Ok. A mim acho que naquela sociedade nova que não se vive ali, devido a diferentes outros conversa que tarava horas de conversa, tcheu horas não tá, não tá, não tá confunde sustento com educa, certo? Então, mim tá crema tcheu país, nomeadamente país homens, então espera amanhã estou a ouvir que os flanhos, a não te esquece, mas aquela responsabilidade ali tá começa na quando não te acompanha, ok? Responsabilidade de pai tem a ver com acompanha. Boca por e acompanha na distância é difícil, boca por e acompanha só de vez em quando, nomeadamente para aquilo que minta traduz nas minhas filhos, segurança que crianças te sentem, tanto meninas como rapazes, esta sente com presença de pai. Até para maior psicólogos está fala disso, que a partir do momento que pai é que presente, automaticamente, já se fazia que os testes ali, aquela criança em si já tem algum coisa dentro dele que já perde. Tem muito a ver com aquela segurança, ok? Como de presença de energia masculina. Por isso que se fala, na pergunta que vou fazer, que a partir de que momento que minha chama um pai, né? Você fala pai homem, certo? No todo também, no geral. Ok, mas Pai. bom, não, por, por, ok, é um dinâmica um pouco diferente, nunca pode falar de mãe, certo? Como a minha pai. Não pode falar só de minha opinião sobre aquilo que é papel que acha, certo? Mas é que tá ser um, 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 é, nunca é que tá ser uma observação que me pode representa para modo de minha pai, certo? Então, naquilo que tá falando, minha responsabilidade de pai homem, ok? Acha, mas pode considerar uma boa responsável, pode falar assim, a mim é um pai responsável a partir do momento que bobo se te acompanha, boa criança, ok? Naquilo que é ser desafios, naquilo que é ser dia a dia, naquilo que é ser dúvidas, naquilo que é ser inseguranças. Se bobo que se faz aquela responsabilidade, te fica quem de uma interpretação diferente. Será que você, será que você está ser responsável? Quando o bobo que se acompanha realmente boa criança, para morrer tem dúvidas, e depois não tem aquela questão invisível, que é, alguém está perguntando, mas Raiz, você que acompanha? Acompanha, tchau vezes, naquilo que é presença masculina, naquilo que mim interpreta e mim uma família de um monte de homem. A nós, ao que não está junto com minha mãe, nós é quase 15, dentro da casa lá de sobrinhos com filho. Ok? Aquilo que ainda, que ainda conta é que a questão de acompanha, tchau vezes, é presença. Tem que ele acompanha que é sim, quer saber o que se passa, tem aquele diálogo, tem aquela interação, e criança está sentindo diretamente, mas aquele, mas pai está, é, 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 criança que tem aquela consciência ali, mas na energia te recebe, mas pai está envolvido. Essa pergunta que o que tem, o que está passando, tem esse problema, e minta fala com o pai. Tem aquele outro tipo de acompanha que é presença, e aquela presença lá, mesmo que for mudo, para modo de captura ali no mundo que tá pata, tem pai que é mudo, literalmente mudo, certo? Que Deus resolve que saúde que tem fala. Mas só aquela presença de aquele pai lá, na vida daquela criança lá, tá modifica completamente a presença de um outro pai que pode ter fala, mas é que está presente naquele dia a dia, naquelas questões pertinentes e necessárias para desenvolvimento daquele ser. Exatamente, foi bom referir aquela parte de acompanha lá, porque é preocupante. E a hora que um filho tá, está num lar, se pai com se mãe, Un di es pode refiri, no, mi ta kunpanha pelu fatu di ten un lar, pelu fatu di ten un pontu di inkontru entri es 3, ka si? Ma na verdadi, na kel koreria, bu ka ta kunpanha pamodi bu ta dexa di konxe alguns tópikus di bu fidju. Mesmu nu pode odja na papel di pai, na Kabu Verdi, pai ka mutu di da suporti ora ki mai sta enransidu, ki tene bebe nobu. Nton, nton é la go ki mai ta kumesa ta konxe kel kriansa, modi ki pode kunpanha-l, ta konxe si mania, si kexas desdi bebe. I ma pai ka ta mutu xinti kila, pamodi el ta fla, nau, N sta prezenti, N sa ta pui keli na kaza, N sa buska pa, N sa kunpanha, ma as ves é ka kila ki É ka kela ki ta torna kel pesoa ben un pesoa ben pa sosiedadi, pamodi kel kriansa ta prisisa mesmu sima bu sa ta fla, di kel prizensa, di kel fala, pamodi é sima kriansa, kriansa na e ka ta pudi fala inda, mas é kel prizensa ki ten ki ta kapta primeru. E ta xinti, kriansas é di xinti, ten un sertu, pur izemplu, Até un sértu idadi es ta sta na kel ténpu di splorason, sértu? I tudu kuza ki es ta faze é di ripiti akilu ki es ta oja na ses meiu anbienti, sértu? Un grandi dizafiu ki no nu ten na nos kumunidadi negru, un poku pa tudu parti na mundu, é ki desdi skravatura, desdi kel ténpu ki un munti pai tevi ki ta bai pamodi es ka kria, dipôs tevi ténpu di kolonialismu ki munti omis negrus tanbê tevi ki ta bai, sértu? Nton nu ten várius teritórius na Áfrika ki mães fika só ku kriansas i avós i tias i etc. Nton kel-li inda nu ka aborda-l di un forma, N ta pensa ma nu ka meste aborda-l di un forma konpleksu, apenas nun sinplis nesesidadi di refleson lójika, ok? Ki é, nu tene kumunidadis distruídu pamodi pais é ozenti. Mésmu óras ki es ta sta déntu kaza, nu tene un atitudi ki kriansas dipôs ta manifesta na rua, ki é un sértu falta di disiplina, un sértu falta di jerénsia emosional, un sértu dinámika entri es ku susiadadi ki sta ki sta dizikilibradu pamodi kel prezénsa maskulinu na kel dia-a-dia di kes mininas li ku kes mininus ki ka sta prezenti. Kel-li é un kuza inkontornável ki própria psikulojia na mundu interu ta fala sobri isu, ki é, nhos obi mães ku pais ki sa ta obi kel live li, otora no nu ta pensa ma mundu ta rezumi na amor em ki un omi ten ku mudjer sta tudu dretu, dipos nu ta fazi fidju, ya sta dretu, mas real Real, mi N pensa ma real dilema é dipôs ki kel kriansa la ta ben i kuzê ki nos komu adultus nu ta responsabiliza i konsiensializa ma é nos papel na mundu. Dipôs ki no nu ten fidju, anos é un spelhu ki kes kriansa la ta ben refleti diretamenti si es konvive ku bo, purtantu bu konportamentus ô pd-s até memu si até memu mudu, pamodi kriansas ka ta prende tantu ku akilu ki es ta fladu komu ku akilu ki es ta odja. Es ta, es ta, es ta tenta ripiti enerjia, atitudi, konbersu i etc. Nton, é inpurtanti nu intende, prinsipalmenti kuandu bo bu fla omis kauverdianus. Bon, ami un poku ki é un pesoa ki ta fala ku munti argen, ten prujetus ki N ta fala ku mai, ku pais, otus kuzas ki N ta faze, N ta da konta ki é un poku pós-kolonialismu Kel ómi negru ki nos nu transforma, kel-li éra un otu konbérsu ki nu podia tinha, faze un munti, mésmu di kes ki sta prezenti, fika ta pensa ma óras ki bu ten fidju, úniku kuza ki el meste di se pai é pa paga-l ropa, sapatu, kumida, skóla. Nau. Kel-la ten aver ku sustenta. Bu pode ten tudu dinheru di mundu pa proporsiona bu fidju maior spriénsia, bu filha, material pusível, midjór kaza, kumida tudu ora, ropa, má si bu ka faze kel akonpanhamentu spiritual, psikulójiku i imusional, ok, ta ten rezultadus ki no nu sa ta oja en susiadadi ki é reproduzi un munti ser ki é instável imusional, ok, influensiável, ki ta kai faxi na droga, na álkol, otora es ta ten vazius internu profundu, ki é kel auzénsia di akonpanhamentu diáriu, ok, ki dipôs ta rifleti na ses forma ki es ta sta ta tenta prokura gentis na rua pa es sta djuntu. É di kel-li ki ta parse grupus i gangis i, i, i kel, é di li ki ta ben tudu, si nu ben rezumi tudu ki sta pasa na susiadadi oji, é kumesa di algun aspetu dentu kaza. I kes konbersu li es é difísil nu ten, é ka konbersu di un ora, é ka konbersu di rezumu. Mas sin, akilu ki sta pasa txeu na nos kumunidadi ku kriansas ten a ver di kel dinamika li di un poku mas di konsiensia i un poku mas di refleson ki pai ku mai ten ki ta faze di ses papel na vida di kes kriansa li. Yeah. I N ta gostaba tanbe di sabeba, pur izénplu, txeu bês pa bu pa bu ser pai ô mai en jeral, bu ten ki ta txiga un pontu di bu vida ku ta fla ami é pai, ô seja, ami é pai sen ten un fidju ainda. Bu sta mo tene kel bagajen ki bu ta ser un pai ideal, bu sabe o prusesu. I a partir di kuandu ta konsidera, N ta faze el pergunta li pamodi na nos sosiedadi idadi ki pesoas ata ata kumesa ten fidju ta atxa ma dja es ten idadi, ma é normal, i ses pais ta pirmiti tanbe kel-la dentu di kaza, N ta kridita ma inda nen nen kel pai ki ten ki es sta ku si bebe ta ben ten, é ka dja é un pai inda. Nton ta fika un kriansa a iduka un kriansa. Exato, E un exato. pai ki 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 é avó, nes kazu, e ta e fui pai di kel kriansa pa duranti vida di di kel joven ki sta ben ten kel fidju, no? Dipôs, a partir di kuandu ki pirmiti kel idadi i pirmiti da agasalhamentu, N ta atxa ma ta kria un un diskonfortu li Un pa ki desikilíbriu. Sim, kel sim. netu, kel kriansa ben ser idukadu di un forma más madura pusível. Nton, ta kria pa falaba un poku di a partir di kuandu ki un joven pode konsidera, ya, gosi N sta priparadu pa N ser un pai. A partir di ki idadi ku pergunta? Sim, a partir não só de idade, mas sim do, Fase, do di ki, preparo. di ki momentu? Exato, Ok. de que momento. É assim, a, no, a nós nunca, como seres humanos, nós nunca pode falar de uma forma generalizar, de maturidade e idade, duas coisas totalmente diferentes. Que ele era um outro conversa com X de hora, para modo, não tem uma percepção, mas hoje, a gente só tem engravida sério, certo? Ou não, mas é que a verdade, como na nós lá para trás, um pessoa de 18 anos, Doutora, bom, são, são só reúne ali cérebro. Por exemplo, deixa eu explicar nós. Há muito tempo atrás, muito ano atrás, a esperança de vida média era de 30 anos. Ok? Se não vai muito para trás, ok? Para dar nós um contexto histórico, ok? Se um ser humano chegava na 30 anos, já tinha vivido muito tempo. Isso quer dizer que vida, exposição que não tinha na natureza, para modo era uma vida diferente, tá fazendo que um ser com 16 anos já tinha uma certa maturidade de experiência de mundo. Então, os tempos mudam e mudam as necessidades, que é ali que não tem que te entender. Então, é com questão de idade, é uma questão de maturidade social que não nos está vive nele. Para modo, se não vai há 200 anos atrás, uma mulher de 18 anos já era um senhora nessa cabeça. Senhora, dona de casa. Dona de casa. Por isso que mulher está, tinha menino com 12 anos, 13, não, hoje não está chamando outra coisa, para modo, não nunca se toma contexto social, não nunca se toma contexto, a mentalidade, mundo que era, ok? Então, se não vai pôr no mundo de hoje, esse mundo infantil que não se vive, de facilidade, ok? Tá fazendo que pessoas, mesmo que não nos tenham certas dificuldades dentro da nossa comunidade, não tem que pôr no contexto do mundo inteiro. Alguém pode falar uma criança de 13 anos, que pode ter uma criança de 13 anos na mão. A minha mãe teve mim com 14 anos. Ok? Por isso que está a falar, era outros tempos, né? Então, hoje você tem um mãe ou um pai com 25 anos, com o comportamento de alguém de 15 anos. Ok? Então, é com questão de idade. De novo, não tem que ter refletir bastante sobre em que situação social não está, que esse tipo de conversa ali não tem que ter muito mais, com muito mais pessoas na diferentes outras plataformas, que é para não poder criar uma linha de pensar, para não identificar na que tempos que não se vive na nossa comunidade. Para modo, qual que é a idade de um mãe ser mãe ou um pai ser pai? Queria um outro conversa, por exemplo, com que idade que a mulher está começando a menstruar? Sabe se? Como a partir daquele momento lá, biologicamente, já está falando, mas tem capacidade de reproduzir. Certo? Então, se cérebro se te acompanha, é uma coisa, mas a biologia já se te prepara aquele ser lá para ser um progenitora. Agora, para ser mãe, na responsabilidade de ser mãe, tem que estar bem com consciência, tem que estar bem com o assume, goste, a mim é responsável para uma vida, certo? Pai, mesmo coisa. Agora, Ki tipu di konversas ki no nu sta ten komu sosiedadi? Ki edukason ki nos nos pai tevi ki es ta pasa-nu? I li ki mi atxa ma tanbe sta un otu dizafiu, ki é kel konbersu li sobri parentalidadi dentu nos kumunidadi é nesesáriu ter konstantimenti ti ki nos nu konbati di un forma efikaz kel situason ki no nu sta ta ten li, ki é mininus ta ten fidjus di mininus, mininus ta kria mininus. É un monti ki no nu toia. I la N ta trevi ta fla ma é ka so un kiston di mininus di 16 anu ki sta ta ten mininus, nau. Sta mininu di 35 anu ta ten mininu. Ta ten mininu, ya. Realmenti. Pamodi pesoas ka sta ta kre asumi un algu sinplis na vida. Vida realmenti é un skola ki bo bu ta ben pa prende pa pode partilha. Si ka fosi pa partilhaba, Deus ka ta daba bo kapasidadi di riproduzi. I si E da-u kapasidadi di riproduzi, é pamodi bu ten responsabilidadi di pasa pa kel ser ki bo bu sta riproduzi kel spiriénsa ki bo bu tevi antis pa el ka kumesa na zéru. Má nos nu sta ta faze fidju di amor, nos nu sta ta faze fidju di luxúria, nos nu sta ta faze fidju pamodi N gosta di kel pesoa la. Nos nu ka sta faze fidju pamodi mi N krê ser mai, mi N krê ser pai i mi N ta intende responsabilidadi sosial na mundu di kuzê ki é ser mai ku pai. Kontra mi eu falo. N foi pai sedu, kontra mi eu falo. Ok? Nton nu ten ki ta inklui nos kabesa tudu, nos ki é pai, nos ki é mai, pa nu fla, Quando N faze fidju, será ki N faze fidju ku mai di nhas fidju pamodi N kria ser pai? Ô N faze fidju pamodi sabura sta sabi, dipôs ki fidju ben, depreson da-m, ansia. Kontra mi falo. Nton, dipôs ki kuza kai riba bo, bu ten ki ta refleti pa fla, Pera la, si mi gosi mi é pai i mi gosi é mai, ten atitudis di meu ki mi é obrigadu koriji, N ka pode diskulpa. Ah, nau, inda N ten ténpu. Ah, nau, fidju ka ta, fidju ka ta, modi ki es ta fla? Fidju ka ta atraza vida di ningen, fidju ka ta dexa ningen di divirti. Nau, ei, atenson, bo ki sta ta obi-m, kel-la é un mintira ki bu kontadu. Fidju ta fidju ta muda vida di algen? Sin. I e ten ki ta muda vida di algen, sinon bo bu ka sta preparadu pa ser mai ô pai. Ah, fidju ka ta faze ki algen ta dizisti di se sonhu. Nau, mas fidju ta faze ki bo bu ten ki ta repensa bu prioridadis si realmenti bu kre vive bu sonhu, pamodi ô era sonhu ô era, no é, ser prujenitor, pamodi nos kumunidadi sta dibaxu di un romansi di un armadilha sosial ki no no foi provokadu, di un stadu ki no no dexadu, ki dipos no tene kel kel falta di ierarkia, pamodi sima sa fla nhos, no tene gosi li gentis ku 40 anu ta konporta sima mininus di 20, dja ku 3, 4 fidju. Kual ki é kual ki é reperkuson di kela na nos sosiedadi, sertu? Purtantu, ki idadi, N ka pode fla nhos idadi, ok, ainda ki era un debati, pamodi ta fladu ti un xis idadi é menor, sertu? Nton kel-li é un otu konbersa ki no tinha ki ta tinha, mas ami N atxa ma tudu ta parse di maturidadi mental, ok? Na ki anbienti ki kel pesoa la kria, a partir di un sertu idadi, óbviu, na ki anbienti ki kel pesoa la kria, ki tipu di edukason ki el sta ta dadu, bu sta persebi? E a partir di esperamos que as pessoas sejam maiores para começarem a ter filhos, ok? A partir di kel momentu la, ki kuza ta ser fetu di un forma konsienti i responsavel i bu ta intendi ma oras ki bu ten un vida dibaxu di bu responsabilidadi é ka sobri bo mas é sobri kuzê ku ta faze pa prioriza kel vida la, pa benefisia kel vida la na spiriensia, pa traze seguransa na kel vida la i nomiadamenti pa eduka. Eduka é un kuza mutu profundu ki N atxa ma tanbe é otu dibati. Kel-la propi ki N sa ta perguntaba bo, pamodi eduka, monti algen ka sabe kuzê ki é eduka. I N atxa ma ninhun di nos nu ten kes resposta li konkretu. Nu pode so kria kel dibati i na kel junson di pesoas ki seriamenti, onestamenti i puzitivamenti kre debate, nu pode toma notas dakilu ki é un apanhadu di tudu kel konversa la, né? Mas kuzê ki é eduka? Ninhun pai nen ninhun mai ka tene fórmula kuretu di eduka. Até pamodi ami é apolojista ki ningen ka sabe ser mai nen pai. Kriansas ki si bo bu sta dispostu ki ta ben eduka-u abo, na modi ki bo pai ô mai ta eduka-s a es. Mas pa isu bu ten ki ta sta prezenti, ok? Bu ten ki ta ten vontadi di observa, pamodi kriansas Bo bu ta eduka-s através di akilu ki bo bu ta observa na es, ki é ses nesesidadi. Ami N atxa ma é profundu kel-la. Exatamente. Pamodi ten un ten un kuza di Cabo Verde ki ta fla ma idukason sta na na ponta di xikoti, na ponta di vara. Eskravatura di novu, né? Kel-la, yeah. Kel-la kel-la é un kiston ben séria ki txeu bês ami própi dja N dja N stevi ta diskuti ku algen i ate dja N tevi ta txoma algen atenson pamo pa kel forma di idukason la, pamodi sima ki Pesoas traumátikas sa ta ben dipozita ses traumas riba di kriansa. Normalmenti. Pamodi óras ki nos nu ka ten nos kontrolu imusional, nos kontrolu pesoal, mínimu diskuidu di di un kriansa ô mínimu falta di atenson dja é motivu pa nu kai riba di el, pa nu da-l ku xikóti, pa nu maltrata-l. I kel-la é un é un preokupason sosial undi ki pesoas ten ki ben riprende a, a, a eduka kriansa, ten ki ben si kalhar o, o, o prende otu manera, pamodi kel manera ki nu prende ti gosi li si kalhar é ka, é ka más viável. Xa-m pô lumi gó. Anos, prinsipalmenti anos, ami N dadu ku sintu, N dadu ku fiu. Agó obi li, oji nu ten prublémas gravi komu femisídiu. Ai la bu ta pergunta algen, tudu kel violénsia ki sta na nos susiadadi li, dundi ki ta ben? I tudu algen ta kala boka, ta fla, Ah, mi N ka sabe. Mundu sta violentu. Pois, si kalhar nu ben repensa na kel eransa li ki nu dadu, ki es fla ma é idukason, ki é ka idukason, é opreson, ok? Ki nu ta iduka mininus ta violenta-s, ki dipôs nu ka ta intende ma gentis traumatizadu ta traumatiza. I na psikolojia ta fladu, si bo foi traumatizadu, normalmenti bu ta ben normaliza traumatiza otus. Ok? Sim, sim. Ok? Nton, modi ki no nu krê ten un sosiedadi di pesoas mutu más toleranti, mutu más amável, mutu más amigu, si prinsipalmenti na nos kumunidadi, nu ten un kumunidadi ki ta pensa ma spanka un kriansa é idukason. I la N ta da un pergunta, faze un pergunta, un kriansa é un ser umanu, sertu? Si bo bu ka ta sota un argen adultu pamó bu krê, pamó ki bo bu ta sota un kriansa? Pamó bu pode, sertu? Nton kel-la é abuzu. Bo ta faze-l pamó bo é abuzadu. N sa ma txeu algen pode ka gosta disu ki N sa ta fala, ma é sô un prinsípiu lójiku, né? Abo é un adultu, si algen da-u porada pamodi e krê da-u porada, bu ta fika ku el? Nau. Nton, pamodi ki nos, si nu krê pa un kriansa prende algu, nu ta sota-l? Kel-li é un pergunta ki no nu ten ki ta faze komu kumunidadi. Pamodi ki nu ta atxa ma é normal, ok, violenta un otu ser umanu. I la nu ta ranja nos diskulpa, Ah, nau, é pamodi kriansa, nu ten ki ta eduka-s. Kel é un prinsípiu kuazi di skravatura. Ker dizer, pa algen faze akilu ki bo bu kre pa e faze, bu ten ki ta spanka-l. Ki tipu di mundu ki bo bu ta reproduzi na kriansas ki foi violentadu sima munti di nos ki leba porada a sériu? Ok, bu atxa ma más tardi ô más sédu kel susiedadi la ka ta ben refleti kel violénsia la? Dipôs nu ta oia violénsia, nu ta fla, é kes jovens li, é kel mundu li. Nau! Nada na mundu ka kumesa na óras ki bu odja-l. Tudu na mundu ten un oríjen. Óras ki bu oia violénsia, é ka kumesa oji. E ten un ripitison di un siklu i di jerasons ta faze un kuza ki dipôs ta ten un jerason ki ta ben spresa ô ta ben riproduzi ô ta ben manifesta di un forma ki nos ki nu ka sta atentu na sigi ma pamodi ki rapaz sta si? Pamodi ki minina sta si? Na susiadadi ser umanu é un bixu susial, ok? I nos tudu nos é produtus di nos meiu anbienti i kel violensia li ki dos, tres, kuatu jerason sufri, ok? Oji e ta manifesta na jovens emotivamenti dizekilibradus, ok? Si bu djunta ki dipos un grandi parti di kazas monoparentais, sertu? Ki ses emoson, ses ses suguransa, tudu kuzas na ses prusesu internu sta abaladu i ningen ka ta intendi purki. I nos tudu nu ta fla, ai kes jovens li, kes jovens li, kes jovens li. Nau, ten munti trabadju di adultu metidu na isu i reproduson sta na susiedadi ki nu tene oji. Exato. I, i, i txeu bês nu ta, nu ta odja pesoas na sosiedadi ta, na, na forma di eduka ses fidju ku purada, es ta kaba ta fla, ah, dja vira rixu, ou seja, purada ka sa rezolve nada. Yeah. I sima bu flaba, purada é pa, é pa, é pa inxina-l a faze, pa obriga-l a faze aquilo ki bo quiser. E Exato. modi ki bu ta obriga un kriansa a faze aquilo ki bu quiser? Pamodi txeu bês, kriansa ta faze un kuza eradu gósi li bu ta kobra-l, ka si? Mi ta torna faze kel kel séna muitas das vezes, é pamodi gó? Pamodi bu ka sta kunpanha kel prusésu pa bu sabe ma kel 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 kuza ki el sta faze é ka eradu, ta faze parti di el. É eradu pa bo. I bo bu ten ki obi otu forma, si bu konxe si prusésu, bu ta sabe otu forma di kontorna kel situason. Pamodi dja bu sabe ma kel kusa la, me talvês un un metadi ka sta sértu pa sosiedadi, otu ka sta pa bo, i u ki ki ka sta sértu pa kel kriansa go? É kel-la ki bu ta diskonhese. Bu ta kaba Exatamente. ta porada pa bu kobra. Nton é pur isu txeu txeu pais ta fla, dja bira rixu, ta atxa ma ma tudu kel-la ma é pamodi bu ka sa ta pirmiti konxe bu fidju mésmu pa bu fla, nau, xa muda forma di eduka-l, no é po ki ta kura-l. É un sertu, é un sertu arrogância e di novu, é un heransa ki no nu tene di kel susiedadi novu li ki nu sta expostu, pa pamodi nos ancestralidadi afrikanu ka era si, ok? Enton, mi N atxa ma, na nha pontu di vista, dja N kustuma fala ku mai, normalmenti ku mais, ora ki es ten rapazis, e ka sa ta obi, e ka sa ta obi, e ka sa ta obi. I mi senpri N ta fla kel-li na pais, i ten munti ki ta rizisti, má é faktual. Si bu fidju ka sa ta obi di kel forma li, é ka bu fidju ki ten ki ta obi, é bo ki ten ki ta ranja un otu forma di aprosima del pa e obi-u. El é sa ta fla ma di kel forma la e ka kre obi. I kuzê ki txeu ta faze? Ka ten pasiénsia, sota. Nton, a partir di mumentu ki bo bu bai pa kel opson di violénsia la, akredita ma el ka sa ta faze akilu ki bo bu kre pa el faze pamodi pamodi bu inxina-l. Nau, el sa ta faze akilu ki bo bu sa faze, ki bo bu kre pa el faze pamodi bu traumatiza-l. É dibaxu, é baxu trauma ki bo bu sa faze-l faze kel-la. El ka prende, nau. É pamodi medu ô pamodi dor na korpu ki si kalhar el muda konportamentu. Má déntu se kabésa el ka pasa pa un prusésu saudável di konprende, Ah, nau, papá ka gosta di N faze kel-li pamodi kel-li. Ah, pai, dja N konprende. Nau! É pur isu ki kel óra, si bu lenbra, N fla, é inportanti bu observa bu kriansa pamodi é ka bo ki ta iduka bu kriansa sima bo bu krê. É bu kriansa ki ta fla-u mo ku ta iduka-l na kilu ki é midjór ki el ta ser. Xa ripiti, é ka pai ku mai ki ta iduka kriansa sima no nu krê. É na observa bu kriansa na silénsiu, ta dexa bu kriansa era, através di pasiénsia i muitu amor, ki bu ta observa na bu kriansa ku ta fla, Afinal, Juana ku Pedru es é diferenti. Na Juana, N prende faze kel-li di kel fórma. Pedru, N tevi ki ta faze di kel otu fórma, pamodi tudu ser é úniku. Bu ka pode iduka-s tudu di mésmu fórma. Enton, modi ki bo bu ta prende iduka seris ki bo ki tevi, es é bus fidju, má es é diferenti? Na observason. Umildadi, bu ten ki ta poi na bu kabésa ma kilu ki bo bu sabe sobri bo ô sobri kel otu kriansa pode ka sirvi ku Manuel ô ku João. Nton, bu ten ki ta poi na puzison di aprendizadu di di alunu na si konportamentu ki bo bu ten ki ta ter pasiénsia i amor. Ó ku oia bu kriansa ta faze porkaria. Pur izénplu, mi N ten nhas putu, N ten dos, dos rapasinhu i un minina. Minina é más bédju. I mi ku mai otu óra nu ta fala disu sénpri ki N ta fla, Ô, kriansas, nu ten ki ta da-s spasu pa es era pa nu pode ntende na ki árias ki es ta navega. Pamodi si tudu kuza ki es faze bu prende-s, bu sota-s, nunka bu ka ta txiga di konxe verdaderamenti kenha ki bu tene. Nton, bu kriansa bu ten ki ta mante un distánsia saudável ki bu ta dexa-l manifesta na tudu se glória. Ok, é ka un prosésu fásil, é más fásil faladu ki feitu, mas bu ten ki ta dexa kel ser la manifesta na se identidadi. I abo pai, abo mãe, abo é un gia. Através daquilo ki bo bu observa, bu ten ki ta extrai midjor di kel ser la. Ou seja, é ka bo ki sa ta impoi bu forma di ser na bu kriansa, é bo ki observa ma bu kriansa ten un forma di ser i bu kre djuda-l a, a ser kel la na si midjor konpetensia. I kel-li é un trabadju ki ka ten un fórmula, ka ten un modu kuretu, mas konsedju ki N ta da pais ku mãis é, nu fala ménus, nu observa más. Kriansas ta inxina-nu txeu kuza en relason a es. I ten un puzison tanbê ki txeu bês anos ki é pai, di nos kriansa ta kaba ta faze algu, pamodi nu ka konxe prusésu, ta faze algu, no nu ta obriga nau, nha fidju ka faze kela. I na kel sosiedadi ki nu sta vive li, i txeu kuzas gravi, pur izénplu, ta kontise na skóla. Pamodi ka anu nu ta iduka, nu ta atxa ma nu sta iduka nos fidju di un forma ki nu ta fla, el é dretu pamodi nu da-l kel-la, mostra-l kel-la. Mas é ka so nos, sosiedadi mi ta sta iduka nos fidju tudu dia. I kreiu ki persentajen di sosiedadi iduka nos fidju é mutu más di kel ki nu sta ta da. É mutu más. Nton, imajina go, el ta faze algu, má ten otus mais ki ta finka pé pa fla, Nha fidju ka faze kel-la. I kel kuza li N ta atxa stranhu pamodi i mésmu ki bu konxe-l perfeitamenti, ki nunka bu ka ta konxe nen bu pesoa mésmu, imajina bu fidju ti kaba un kriansa ku pudi spera monti kuza del. Bu ta fika, bu ta finka pé, bu ta fla kel-la é spantozu pamodi el ka sta ta da spasu pa si fidju mésmu manifesta, sima N flaba, kel prusésu. Nton, bu ta fika, bu ta afirma i kel-la óra ku bu afirma é un eru más pa bo ki é mai du ki fidju. Pamodi sô pelu fatu di el ser un kriansa, el sta más vulnerável faze kualker kuza. I bo ki sta Exatamente, exatamente, i exatamente. bo ki sta ta da pé na txon, bu ta fla, Nau, e nha fidju ka faze kel-la, ker dizer ki bu ka ka konxe bu fidju. Bu lisensia bu sta ta bu sta ta tra bu papel di mai ku pai. Bu ta fla, bu sta ta dixa. Sô ki pesoas ka ta konhese ma kel-la ma é un éru ki ta ta es, ma es ta ta fla, Nau, mi N ka pai, mi ka mai. I txeu bes bu i ta kontise algu ki fidju ta faze i mai ta tenta justifika, ai faze kel-la pamodi kel-la. Ka ten pamodi e pode faze un kuza vizível a nos, mas bu ka sabe kuse ki sta pasa na menti di kel kriansa. É só onestidadi. Nha irma, sosiedadi sta meste pa nu ser onestu. Ten munti pai ki sabe ou mai ki sabe, se kalhar e faze, mas kel ora, en vez di bu sta ta avalia situason, bu sta ta pensa ma bu sta ta atakadu pamodi bu kriansa é di bo. Nton bu ten kel sena, não, é ka mi, não, não, é ka di bo ki nu sta fala. Ah, não, não, nha fidju nunka ka ta faze un kuza di kel-la. Modi? I kel-li N ta fala otu óras ku gentis ki N ta faze otus kuzas ki si nos ti nu móre, nu ta sta tudu dia ta konxe nos própriu kabésa. Modi ku pode pô mô na lumi ma bu fidju ka furta buraxa, ma e ka bai, ma e ka responde mal sinhora la di rua? Modi? Kel-li é kusé? Kel-li ker dizer ma kel pai ku kel mai la tanbê ten un sertu aspektu di se perspetiva di mundu ki inda e ka iduka se kabésa nel, inda e ka kria tanbê. Ma é prisizu maturidadi pa bu txiga un konkluzon ki, ya, ami nha fidju N konxe-l, mas ami nha fidju N ka ta sta 100 pur sentu ku el, otu óra el ta sta na skóla, otu óra el ta sta ku ses amigu, otu óra el ta sta ku ses primu, ku ses. Enton, na kel spasu di ténpu la ki el ta sta ku otus, el ta prende otus atitudi. Enton, nha fidju é akilu ki mi N ta iduka-l. Akilu ki é toia dentu kaza, akilu ki é toia na rua, akilu ki é toia dentu kaza di otus pesoas, i soma disu ki é toia na tudu dos ladu, i ainda ten kel otu ladu ki é un kuza ki el é ten dentu del, ki pode ser ki el ta faze un kuza ki nunka ningen ka faze. Bu sta percebe? Pur isu é ki é inportanti, sima N sta fla, akonpanha. I, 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 i dja N tevi kel-li na pasadu ku nhas fidju, ki é, ah, não, pai, ah, não fiz, não fiz. I mi N ta djobe, não fizeste, di tipu. Então, nunka bu ka ta pô-l 100%. Agora, bu ten ki ta kria un anbienti konfortável di bu fidju pode spresa i pode mostra-u profundamenti kenha ki el é. Pa óras ki bu sta na un interason sosial i el sta involvidu na algun kuza, algun kuza kontese, ok? Ten kuzas absurdu, nhas irmon, ki otora ki algen fla, nos fidju faze, Pode ser ki bo bu ta kre, Hum, nha fidju faze, bo kila nu ka kustuma, né? Pode ser ki ta kontise, ma memu na kel ora la, bu ten ki ta ten un sertu elegánsia i maturidadi na, na forma oras ku ta komunika kel kuza la, bu pode fla, Epá, ami tantu ki N sabe, ami nu ka inxina nos fidju kela. Ok? N ta ben fala ku el, epá, xa N oia, não é? Mas problema é ki não, mo, minha fidju ka faze kel-li, minha filha ka faze kel-la. I kel-la é más sobri pai i mai ki sta ta difende kabésa du ki propriamenti es ata fala di se fidju. É, é pesoa sa xinti ma el mê sa ta ser julgadu através di atitudi di se fidju, ma no nu ka konxe ningen a 100%, nen nos. I na nos kumunidadi kel-la dja da-u monti prubléma. Mo, mi N kria na bairu, mos. Bu kuzê ku fla nha fidju faze kel-li, nha filha faze kel-la. Mos, nu ta mata kunpanheru si for prisizu. Pamodi un kuza ki kriansa, ok, ki sa ta transforma, ki mésmu si bu ten sertéza ma bu konxe bu kriansa, pode ser ki un dia e korda ku pé skerdu fora di kama i e faze un kuza novu i nen bo nen ningen ka sta speraba. Óras ki é ku kriansas, nu ten ki sta sénpri menti abértu, pamodi es pode surprende-nu na kualker sirkunstánsia. Sim, até porque quando nu ta nu ta apoia, às vezes na presença di kel próprio criança nu fla nu ka faze, ki no fundo a el talvez dja sabe faze. Ki é un sinplis buraxa, pur izénplu, sima bu fla, má óra ki kriansa odja ma bu sta ta fla ma el ka faze kuzê ki el ta pô na menti, ya, nton talvês nha mai ya ta apoia-m ô nton kel kuza ki N faze é ka gravi. Normaliza, el ta normaliza El kel normaliza. Nton, Yeah. tendênsia é modi? Tendênsia é torna faze manhã, toma-l komu normal. El aki ta bai, antis éra buraxa, má manhã é otu kuza. Pamodi ta atxa ma é un kuza normal, pamodi el ta atxa un kuza ma el ta apoiadu, el ta atxa ma é ka un kuza gravi ki ta dadu puradu, ki ta kobradu, ki ta txomadu atenson. Má si bu dexa neutru ku un purgunta i si bu kunpanha prusesu, bu konxe, na un olhar bu ta konsigi esatamenti un xis pursentajen. Bu ta sabe. Má si ka Exatamente, minha irmã. bu ta kobra, bu ta edukadu ku forma. Mas bu sabe, kel-la é un prubléma di filozofia sosial ki nos ta vive oji. Na nos ansestralidadi afrikanu ka éra asi. Bu sabe pamodi? Na di un perspetiva spiritual ka ten kriansa, nen idozu, nen adultu, nen nada. Kriansas, pur izénplu, na un perspetiva ansestral, un bebé podia ser un grandi spiritu enkarnadu, bu sabe sebe? Enton, el ta tinha atitudis desdi pikinoti ki más bedjus ta fla, kel-la Kela dja sta li, kela dja sta li. Ou seja, i é mi si ki N ta oia nhas fidju. I N ta fala ku tudu pesoas a nha volta. Ora ki algen odja N ta fala ku nhas fidju, klaru, ten kel ora di kel karinhu, di kel kuza ki obviamenti ta faze parti, ki é sosiadadi é si, mas numiadamenti nhas dos rapasinhu, txeu altura N ta fala ku es di igual pa igual, pa es xinti un sertu frekuensia, pa es xinti tanben kel kuza ki txeu, kel-li é konbersu pa oras. Ten txeu pais ki ten medu ki ses fidju ta falta-s ruspetu si bo bu da-s konfiansa. Enton, ó Rais, ma kuzê ki é konfiansa na kriansa? Atenson, konfiansa na kriansa é ka konfiansa ku ta da adultu. Konfiansa na kriansa é bu konstrui un anbienti saudável ki el ta xinti avontadi di manifesta si própi identidadi. Konfiansa na un adultu é un otu kuza. É N dexa-u txoma-m sértus kuza. Nau, é ka kel-la ki N sta fla ku bu fidju. Nau, se finka pé na txon, bu fla-l, Ei, peraí, kómu é ki é? Ierarkia, nau é? É inportanti, ok? Mi N sta li pa N gia-u, pa N orienta-u, ok? Nu ka koléga, mas spiritualmenti bu poi, bu pode poi, bu pode kria un anbienti pa bu kriansa ki el ta xinti avontadi di el fla-u sértus kuzas. I na nos idukason, no nu ta oia, pur izénplu, si un kriansa ben faze-u un pergunta sobri seksualidadi, kel-li ta kontise txeu, ok? I el uza un termu ki el prende la fóra, ten txeu di nos ki, ei, non digas isu, sta eradu. Otu ti ta sota. Má kel kriansa na kel momentu la, el sta ta splora se mundu. Kuzê ki bu debe faze? Bu debe resebe kel pergunta la sen kualker kondenason i julgu, ok? Pa kel kriansa xinti ma, Ei, pera la, ka, ka ten prubléma na N txiga na nha pai ku nha mai pa N faze un pergunta onéstu sobri un dúvida ki N ten, sértu? Nton, kel séna li é ki Susiadadi faze-nu odja ma kriansas é retarded. Adultus ta pensa profundamenti ma kriansas é menus ki es. Dja N kustuma fala di kel-li na nhas lives. Nu tene un susiadadi di adultus ki profundamenti ta pensa ma un kriansa ka ten memu direitu ki un pesoa adultu, ma un kriansa ka ten memu direitu di spresa, di fala, di faze kontise sima un adultu. I N atxa ma sta eradu. N atxa ma sta eradu. Un kriansa debe xinti ki el ten mésmu direitu. Pur izénplu, imajina, pamodi ki bo bu ta deta meia-noti, bu kriansa ta odja-u ta deta meia-noti tudu dia, un dia el ta pergunta-u, Nau, mi N krê fika ti meia-noti ta. Nau, kriansa ka pode fika ti. Kel-li é un konbérsu ki bo bu ten ki ta ranja un otru ángulu, pamodi kel krénsa na sosiadadi li ki no nu sta faze kel kuza li ki é un kriansa é un pesoa, el ten un identidadi i más du ki isu bo komu adultu bu ten responsabilidadi na ser un lus puzitivu pa pode ilumina kaminhu di kel kriansa la pa el ser midjor ki bo. Nton, akilu ki bo bu pasa komu kriansa, ah mi na nha tenpu nha pai ku nha mai ta sotaba mi, pur isu ki mi oji Ami é idokadu, pur isu ki mi N ka ta responde ku ningen. Epá, si kalhar sin, ma ten un munti ki sotadu ki faze, ki, ki, ki kria un otu kuza na es, sertu? Nton, é sima N ta fla i sima N fla senpri, ka ten un midida úniku. Agora, di nha parti, i atenson N sta fala so di nha parti, anos, pai ku mai, anos é mentoris, mentoris. Nu sta na vida di otus. futurus adultus pa orienta, pa djuda-s amplia midjors kuzas ki es tene, pa nu da-s ferramenta pa es ser midjor seres humanus ki nos, más humanus, más felizes, más más purus, más honestus. Pamodi si bo bu ba ripiti akilu ki bo bu fazedu na es, bu sa ta tenta faze un kópia, un kópia di bo. Bu sa percebe? Então, mas ah, kel-li é conversas para horas, minha gente, conversas para horas. Ami, ami dja N sta ta prende monti kusa pamodi mi ki ka pai. Ah. N sta só ta toma nha nota manenti só. Ah, bom, mi N sta partilha só nha perspetiva komu irmon más bedju, ok? Mi irmon más bedju, N ten munti sobrinhu omi, ok? I mi N ten nhas fidju. I Exato. dja N foi monitor di jovens i mi N ten un relason spesífiku ku jovens, ok? Kes más problemátiku i ki ta konsideradu más problemátiku normalmenti gosta di mi. Pamodi? Si kalhar es ta identifika na nha spiritu ki si kalhar dja N foi un di kes jovens li ki podia fladu ma era problemátiku até un sertu pontu, sertu? Ma mi N kria pa N ka dexa ipokrizia di sosiadadi i dipôs kel-li é otu kuza si nhos permite-m. Pais ku mai di oji es ta pensa ma kriansa é dodu. Pamodi ki N sta fla kel-li? Un monti di nos na ses idadi faze izatamenti kuzê ki es sta ta faze oji. Má bo, na ses idadi, bu sta ta krê repreende-s di un fórma drástika, kómu si bu ta skese ma faze kel mésmu kuza. É tipu un monti pai ku mai bebe. Oji bu sta krê mata bu fidju pamodi sta bebe. Bu fuma, bu sta krê mata-l pamodi sta fuma. Kel-la ka modus. Ah, nau, mi na nha ténpu N ka faze kel-la. Ora, na bu ténpu bu tanbê bu bai bu salta porton di vizinha pa bu ba namora minina. Nton, Yeah. fórma ki no nu ten ki ta uh, uh, kria kel sosiadadi li é ki pais ten ki ta asumi kel responsabilidadi li di ser mentoris i gias. I úniku fórma di bu ser isu em plenu é bu asumi tudu akilu ki bo bu foi, poi na bu mákina, bu observa bu kriansa, bo é akilu ki ka funciona ku bo, ok? Akilu ki sta eradu ku bo, ok? I bu bai na bu fidju po tenta enkaminhal pa ser midjor ki bo na tudu aspectus. Ah, nau, mi ku nha pai, kel-li é mi, nha mai, ku nha pai ku nhas irmon. Nos pai otora, na kua nos sa ta kristia, es sa ta kreba da pa nos pa dodu, ma el é ka fuma, ma el ka faze kes kuza la, inton el ta baba rixu riba nos. Un bes ô otu, nha mãe ta txigaba i flaba el, ma é ka si ki ta fazedu, do tipu, abo, mo ku sta faze kel, bo ka sta lenbra na bu tenpu tanbe bu fazel? É ka di kel forma li, komu si bo bu sta tenta pinta bu fidju ma bu era un santu, ki bo bu sabe iduka-l na ser un santu. Nau! Si bo é pai i bo é mãe, dja bu tevi kel spriensia la, abrasa, txiga na bu fidju i bu fidja bu fla, Ei, fidju, fidja, mi na bu tenpu, N fazeba kel-li tanbe. I rezultadu foi kel-li. Ok? Nton, xa-m fla-u através di kel pesoa ki tanbê faze, ma ten un otu fórma i ten un otu rezoluson pa kel kuza li. Bu sta persebe? I kria kel spasu li di intimidadi bo ku bus kriansa, ku tenta poi ma bo é santu óras ku sta ta iduka bu kriansa, pamodi akilu ki bu kriansa ka prende ku bo, el ten prende ku mundu. Purtantu, si bu ranja fórma di kumunika modi ki bo bu éra kandu bu éra jóven, Bus fidju ta ben identifika na ses atitudi ku bo i si kalhar ate es ta abri un kanpu di konfiansa, tipu, Ah, nha mai ku nha pai éra si. I es ta inkontra identidadi i es ta pirmiti ki afinal mi é bo. Nton nu papia, N ta dexa-u papia ku mi, nu ta ben papia, bu sta persebe? É prisizu nu streta kel relason li entri adultu ku kriansa na sosiadadi, pamodi, a meu ver, kriansa é ser umanu más oprimidu ki ten na mundu. Mas e ten un kiston ki é, é prisizu ki nu aborda-l tanbê. Uhum. Ki é kiston li na Kabu Verdi, antigamenti nu ten txeu famílias ki, ou seja, txeu kriansas ki krese ku auzénsia di pais, né? Di pai, Uhum. más Uhum. konkretamenti. E Uhum. oji sa ta ten kazus di kriansas ki sa ta krese ku auzénsia di pai i di mai. Hum. Nton, ki sa ta torna un situason ainda más preokupanti, pamodi antis nu tinha pelu ménus kel riferénsia di mai, ki txeu mai oji ta fla, nau, ami N foi pai, N foi mai, u ki dja nu sabe ma é ka verdadi. É ka verdadi, ya. U ki é algu ki ta fladu, mas ki ki ka ten nun kabimentu, né? Mas Uhum. kal go ki ki Raís ta odja komu konsikuénsia, si kalhar na un futuru prósimu, né? Konsikuénsia pa pa nos prósimu jerason. Kriminalidadi. Uhum. Ao extremo, violência ao extremo. Nós não sta odjal. Kes tudo gangues, tudo kes kuza li, ok, que é culturas sociais que que ta bem de influências de outros tipos de coisa, outros tipos de cultura, mas mesmo de kes cultura onde de nós ta copia, principal problema é casas monoparentais. Si bu ba oia estatística, principal problema, horas que ba pa prisões que analisa, ok, dados, ok, X por cento, por exemplo, essa flama quase 80% de todos os jovens de uma certa idade que está preso é de casa sem pai. Certo? Então, por exemplo, também na problemas de jovens com problemas mentais, certo? Problemas de bipolaridade, etc. Até mesmo de dados de problemas que de jovens que se tornam predadores sexuais, etc. Estão muito relacionados com casas monoparentais, certo? Então, horas que já horas que já tinha pai, que era um problema, horas que tem mãe que outra te desresponsabiliza também, tá falando, não, está para avó, está para tio, está para aquele, está para aquele lá. Esse que te conta, mas, Yobi, nós permitimos aquele nossa plataforma ali para me falar disso. É tão grave que aqui se te passa, que nunca tem orgulho nenhum na adultos que nossa comunidade não se te torna. Adultos de hoje tá fala só de dinheiro. Ah, me querer ter carro, me querer ter vida, sucesso, goals, goals, objetivo, me querer ser um empresária, me querer ser um empresário, me querer ser concheiro, me querer ser que ali. E isso tudo, sacrifício, sacrifício, aquilo que não nos sacrifica naquele discurso ali, não sei o que é, futuro de nossa sociedade, através de nossa criança. Tudo que as gente ali com grandes ambições de vida, ah, não nos esquece uma coisa muito profundo, que é nenhum homem que está acima desse povo. E nossa sociedade é também ser cada vez mais desequilibrado, para não nunca se foca naquilo que é a estrutura mais importante da sociedade, que é família. Então, pode ter todo o dinheiro do mundo. Horas que você volta para a comunidade que está tudo caótico, para que que serve? Não serve para nada. Ah, minha pessoa mais rica do meu povo. O que serve? Olha para o povo. Você percebe? Então, acha-me ali que está, que é, não tem aquele problema desde escravatura que é país ausenta, depois que o que acontece é uma normalização de que ele coisa ali de pai vai embora. Muito pai está falando, ah, porra, o cacetarão está embora. Sem fala, ok, de mãe que te manda para ir embora, não tem que as ideias ali de nunca fazer filho, tá pensa, mas não sabe fazer para filho, não também não tá fazer filho, e sociedade, para me botar na sociedade, ah, já não tenho, a mim conheci o mundo, me cria sem pai. Exato. Então, bom, na boa atitude, você normaliza, na boa decisão diária, é mais fácil a boa, vou abandonar o filho, para mais de 2 gerações atrás, na boa família, pai que estava. Então, você também você abandona os filhos, você vai fazer outra família, e normalmente você abandona também. E aquele que não tem em predominância, e que durante tanto tempo de mulher ser oprimida, que hoje o feminismo, que é uma arma poderoso contra a nossa instituição familiar, bem empodera mulheres de uma forma que me que ele é um outro converso, que depois não tem país que está bem embora para morrer, sociedade normaliza, e gosta de ter mães que está falando, pai que está, mas também tem que estar vivendo a vida. Yeah. Isso está acontecendo mais do que aquilo que não está pensa. Que adultos, para modo de escrever vida, ok? Que te assume responsabilidade, que eles me criam vida, que eles mesmos que criam responsabilidade de gerir para modo ainda tem vida para viver. E futuro que me idealiza, gente, nunca me se vai longe. Nós vai nas zonas mais pior que tem na América, nós é resultado para toda a nossa comunidade. Violência extrema, extrema. Rapacinhos está mata companheiro para mais que tem disciplina emocional. Tudo que é ausência de pai, de aquela figura da autoridade que está falando, puto, bu perde na boa equipa, nós leva 5-0, mas a vida é assim, vida não está ganha, não está perde. Que os jovens ali com o capô de flasnar e a faca e a pistola. É que é normal não, esse estado emocional, para modo esse que foi educado de base, que tem uma forma, esse que foi ensinado de modo que esta gere com adversidades, com coisas que te correr direito, com baixos e altos e baixos da vida. Depois, a hora que você pega aquilo que adiciona, que cria nem com mãe nem com pai, esse é pólvoras, esse é baldes completamente cheios de emoção e impulso. A espera de rebentar de kualker forma. Pur isu N ta fla, óras ki nu ta ben, nu ben, xa ripiti di novu, femisídiu é ka sô un kiston di ómis ka ta rispeta mudjer. Nau, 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 é ka sô kiston di ómis maxistas i misojinistas, ki é si ki é difinison, ok? É ka sô. Violénsia tudu na susiadadi ten un oríjen. Ok? E é na susiadadi mé, é na strutura familial, é na kel idukason, na kel dinâmika ki sta entri mudjer ku ómi dentu nos kumunidadi ki ta arma dipôs di jerasons ten un rezultadu. I no nu sa ta oia ki kel violénsia extrema, kel auto-ódiu prufundu, kel inkapasidadi ki nu ten di gosta di kunpanheru, di luda ku kunpanheru, di fala ku kunpanheru ku jentileza, ku elegánsia, ku amor, ku karinhu, Tudu kel-li é reproduson dakilu ki no nu ka tevi. É só isu. Exato. E tanbê, e ora ki un, ora ki un mai, pur izénplu, ki ta konsidera ma el é un mai, un pai, ki na verdadi é ka verdadi, bu ta konsidera ma un mai un pai, ma bu ta konsigi kunpri kel papel pamodi bu ta pensa ma é sô ten un kondisons pa pa kria kes minis, ki na verdadi é ka isu. I ora ki bu ta afirma isu, N ta kridita ma é txeu mágua, ma é txeu falta, i sosiedadi ta kaba ta ta apoia-u ku kel-la, undi ki ta fla kel parti di npuderamentu i tal. Ta pô-u ta pensa ma realmenti abo é mãe ô pai, ki é un kuza ki ka verdadi. Ora ki bu ta bu ta fala sobri kel-la, mi é un mãe ô un pai peranti un fidju, Ya, mi mi ki bu mãe, mi ki bu pai. Sen da kel abertura ma realmenti ma bu sta da kilu ki bo é mai, ma sa ma sa presiza un pai. N ta krita ma ora ke fla, odja, mi sta da kel ki ami é mai, ta falta un pai. N ta krita ma ora ki un kriansa ten konsiensia disu, un amigu pode ser un pai pamodi ta speja na un seksu kontrariu, ma kel ki ki el ta prende na kel amigu o un tiu o un Un do sexo contrário, então. Comunidade. Comunidade. Exatamente. E kel-la ki N ta toma komu un pai, pamodi nha mãe era kel mãe. Mas ora ki bo bu ta intxi, bu ta da tudu, e ta pensa ma é kel-la ki é tudu, ki na verdadi nunka un mãe ka ta konsigi ser un omi. E ta fika en falta. E ora go ki kel fidju torna un adultu, e ka ta nen sigura ben nun relasionamentu, pamodi e ta odja kel puzison tanbe di mãe. Bo pudi da bu spirienti pikena, pamodi mi nha mãe krian-m mi so. Completamente. N sta completamente di acordo. Sociedade ta fika extremamente separado. Completamente di acordo. E, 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 e se não falava um bocadinho de um, um, de um, num ângulo muito mais complexo, de novo, espiritualidade e energia, a boa energia de mulher que pode ser substituído para pai, e energia de mãe que pode ser substituído para pai, energia de pai que pode ser substituído para mãe. Undi ki kes dos li, undi kes dos li ka sta, desequilíbrio tem. Mães ku pais ki sa ta obi kel live li, nhos obi un kuza. Kel-li é faktual. Bu pode krê konfundi bu kabésa, bu krê, bu krê, bu krê, bu pode krê através di mágua, sértu? I di ego tanbê, na spelhu, minti bu kabésa, ok? Mas komu seris vivus, seris vivus, óra ki un ka sta, mal dja sta fetu. É kel-li, xa ripiti, anos nu ta krê konta mintira pa nos kabésa. Óras ki un ka sta, mal dja sta fetu. Kel-li ki N ta kustuma fla, ki é, dipôs ki mal dja sta fetu, kuza ku sa ta lida ku el é jerénsia di krizi. Txeu algen ta fla, Ah, nau, ma nau, minha kriansa é saudável, mai ka sta. Ah, nha kriansa é saudável, pai ka sta. Nau, ka é. Bo bu sta krê pinta kel ideia la pa bu vive midjór ku disizon ki bo bu toma. É ka sobri bu kriansa. Pamodi kel adultu la é ka ta ser memu adultu ki un adultu ki kria ku mai i pai. Inpusível. Ka ta. Mas no nu ta ben ta ripiti, susiadadi ta inpudera kel-li. Agosi N splika nhos. Através di un vizon kapitalista, óras ki bu inpudera kel situason li, bu sabe ma bu sta ta invisti na un lar dizikilibradu i undi ki konsiensia ka ten, imusons ki ta reina. Konsumu dizenfriadu ki no nu ten na nos susiadadi, en ki nu sta fokadu na tenis di marka, en ki omis ta kria ta sunha ku karu pa kunpra karu inda nen es ka sta di pe, tudu kel nisisidadi di prienxi vazius imusionais ku bens materiais ta ben di bersu. Pamodi algen ki ten. na bazi di undi ki ten ki ta sta na vida, el ta move di un forma mutu más konsienti. Nton, kel susiadadi li sabe. Má si es ta konsigi provoka dizikilibriu na seiu familiar, es ta konsigi kontinua kapitalismu i konsumu. É pur isu ki konsumu i kapitalismu ta ser apontadu, não é? Konsumu normalmenti, kualker marka, kualker produtu ta ser apontadu numiadamenti pa mudjer i kriansas. Ok? Nton, óras ki bo un kriansa dizikilibradu pamodi pai ka sta, i bu mai bu ta oja tudu dia ta mata si kabesa pa e dau akilu ki e ka ten kapasidadi di dau, bo bu ta na bu vida bu ta kria ta pensa ma bu ta na bu vida bu ta kria ta pensa ma si bu prienxi kel vaziu la ku otu kuza ki nau akilu ki bo bu sta dexau falta, ma bu ta ser konpletu. Nton bu ta pasa bu vida interu ta ta tenta prienxi kel vaziu la. É pur isu ki no nu sta frakasa na relasons, Pur isu ki nos entri komunidadi nos relasons sa ta frakasa txeu, pamodi é dimaziadus pesoas ta pensa ka Manuela é ki vai me salvar, o Manuel é ki é minha outra metade. Nau, anos nu sa ta bai pa relasons komu metadis di ser. Si bu ka bai komu un ser interu, bu ka ta konsigi konpleta un otu pesoa pamodi é ka papel di ningen di konpletau. É frazis bunitu, N sta prokura nha kara metadi, N sta prokura algen ki ta konpleta-m. Nau, Deus fla-u ma el faze-u konpletu. Algen ki sta di kel otu ladu, el ta konplementa, é ka konpleta. Konplementar não é konpletar, ok? Konplementa é dja tene, ku bo nu ta faze más. Má si bo bu ka parse, ami dja N sta konpletu. Ku bo N ta konplementariza ô N ta konplementa pa N ser más. Mas akilu ki dja N é sozinhu dja é sufisienti. Nton, kel vaziu li di diskursu ki no nu adikiri na skravatura, ki no nu abitua toia omis ta bai, mudjeris ta fika ku kriansa i tudu kel konfuzon li, ben faze ki jerasons i jerasons ben pasa i na nos sosiedadi ora ki nu toia, nu toia monti kaza. Kabu Verdi sta na ranking di país di mundu ki ten más kriansas ok, na casas monoparental. N ka sabe si nhos sabe. É di kes países di ranki di mundu. Nton, si kel é ki bo, ki se, si horas ki bu sai na rua, ok, ke bu 10 amigu, 8 ka ten un pai na casa, kuzê ki nhos atxa ma repetison ta, kuzê ki nhos atxa ma é futuru di nos komunidadi? É seres ki ta vive ta pensa ma kel-la é normal. Manhan, ora ke tiver kel mesmu rapasinhu, manhan, ora ke be ten un prublema ku si namorada, ki dja ten fidju, el ta fala, ah, ki sa lixa esta sena, no to pa aturar istu. El ta bai embora. Nem ka ta, nem, e ka, sen kualker konsiensia pizadu. Pamodi? Na si susiedadi dja sta normalizadu. Dja oia, el ta fala, mi N kria si. Abo, maior parti di nha kolegas ka tinha pai. Bo kel mudjer li ki ten xatian kabesa, el sta dodu o ke? E ten sorti mas é ma sta li, pamodi maior parti di kes otus ka sta. Mi dja N bai tanbe, dja N pintxa, mi N ka sta pa N atura kel li. É verdadi o mintira kuzê ki N sta papia? É I bu ta bai, bu ta abandona kel mudjer, bu ta abandona kes kriansa i kel kes kes rezultadu di kel relason la, es ta atxa ma kel-la é normal tanbe. I é kel-li ki nu sta, kel-la ki nu sta na el. Ma tudu kel-li ta ben di kel reduson di valor di un fidju i di valor di família. I na sosiedadi bu sta odja ma i família ka sta ta ser prioridadi na na seio di muitas di mutu algen. Bu Dja fala família bunitu, bu fala un kuza bunitu. Reduson di, modi? Ripiti la. Reduson di inportansia di família, di kel Di prioridadi valor di kriansa. Bu fla valor valor di kriansa tanbe, né? Ya, valor di kriansa. Izatamenti. Izatu, kel-la é prinsipal. Pa nos adultus di kel era li ki no nu sta vivi, un kriansa é ka nada. Aham. É É kel-la. verdadi ou mintira kuzê ki N sta fla? Verdadi. Kriansa, bo, kel kriansa li ki ta ben impidi-m di ba festa, ki ta ben Exato. impidi-m di kóre tras di nha sonhu, ki ta ben impidi-m di ser uh, un empresáriu, empresária. Nah, ora! Nton, pur isu ki N fla nho, si ten ser umanu oprimidu, ok, i desvalorizadu na kel sosiedadi li, é kriansa. Nu ka ta valoriza adultus ki, ki N ta oia oji na kel sosiedadi li, ano nu ta faze tudu ki nu kizer, nu ta ranja diskulpa. Kriansa ta fika pa dipôs. Sa lixi. Aham. É, é verdadi. Kel-la é un verdadi, ah. Exatamente. E também dentro di kel, di kel parte di, di pessoas kre so parse, kunpra kel-li, kel parte di konsumismu. E ora ki un família sta na kel koreria pa pui pon na mesa, uh, N ta akredita ma ta, ma ta txiga un pontu ki undi ki é nesesáriu bu mostra bu fidju kuzê ki é filisidadi i é kuzê ki é susésu. Pamodi óra ki bu fika ta kóre, kóre, tudu ténpu bu sta ta kóre. pa bu txiga a un kondisons pa bu fla N sta traze bu sta da bu kre ser filis N kre da-u di ben é kela ki é felisidadi N kre ser ben susedidu i i sera ki un na un simplis pamodi ate purki kuandu bu ta sta na kel kori kori ki nunka bu ka ta txiga kel meta pamodi bu ka ta konsigi bu ka ta konsigi txiga un un dia pa bu fla gosi nos é filis pamodi felisidadi é prusesu. É roda do rato, exatamente. Exatamente, então Até kuandu ki, ki, ki na kel simples refeison talvez ki nhos ta toma, bu ta kaba ta konxe-l, bu ta kaba bu ta fala ku el, bu ta pirmiti mostra-l ma kila ki é felisidadi. Super, Si bu exatamente. ka mostra-l kila, ora ki kria ta faze mesmu rota, ta kore tras di un felisidadi di dinheru, di kuzas ki el ten ki nunka ka ta konsigi alkansa. Ilusório. Kore tras di Fantástico, fantástico. Eu, obi, oh, nhos obi li. Sei kuzê ki nós nu meste ser mais humilde. Exato. Sociedade capitalista transforma adultos na seres arrogantes e corruptos. Kel nos ambição ki muntu di algen ten é ganância. Pamodi, horas ki bu ba faze realmente conta di kantu ki bu meste pa bu ser feliz, realmente so é pa céu é zero. Nton, na kel ideia li ki no nu sa kore tras di felisidadi, ki é un kau ki nunka bu ka ta txiga di atinji pamodi el é mumentus i el é ka konstanti, úniku konstanti di vida é mudansa. Felisidadi é ka konstanti, é pur isu ki el txoma felisidadi, el ta bai, el ta ben, nton el é mumentus, sertu? Nton, na kel mumentu sinplis ki bo bu sta leba bu putu pa skola, é si mumentu más filís. Ma bo bu pensa ma bu fidju ta ser filís si bu da-l kel ténis, kel kur, nton bu ta mata bu kabésa pa trabadja, pa kunpra kel kaza, kel karu. Má na final di dia, Es felisidadi ki bo bu krê da bu fidju é bu konpitison ki sta déntu bu sérbru pamodi bu krê konpiti ku kes otus pais ki bu sabe ma ten kel vida la. Exatamente. Adultus ta konpiti ku adultus i no nu ta fla nu sta faze kuzas pa kriansa. Nau. Un kriansa ku mai i un pai ki ta ama-l di verdadi, ki sta djuntu di verdadi, el ta vive filís ku se pai ku se mai nun kabana ô baxu ponti. Baxu ponti. I, i kel felisidadi Será ki un pai i un mai é é kapás di kapta kel filisidadi na un fidju? Pamodi txeu bês nu ka ta da nu ka ta da abertura a un fidju txiga fla, Mamá, oxi N sta filís. Pamodi gó nu ka mostra-l prusésu da filisidadi. I será ki un pai ku mai sa ta konsigi odja ma kel atitudi ki bu faze kel óra ma sa ma é filís pa pa ma fidju sta xinti filís? Pamodi N ta fla kel-la komu spiriénsia própi, N odja txeu bês Ora ki kontise un sena ki alvês nen mi N ka ta da valor, konsienti pamo nos é umanu ta era. I N ta oia na spreson di nha fidjus, ta fla, oxi oxi N sta sabi. Un kuza ke ta fla, bu ta fla, nau, kel-li ta faze parti di se felisidadi. Nton, bu ta tenta proporsiona momentus du tipu ma ta faze parti di felisidadi. Oji dia ki nha fidju faze anu, N pergunta-l kuza ki kre pa N da-l prezenti. El fla pa N leba-l mar. Mas é um coisa tão. Mas, que é uma coisa espantosa, mas não nos mente, Ave Maria. Mas já boa, Mas minha mente, essa me pediu um festa, um traquinete, um coisa que, que talvez não está nem na condições de da Flávia, mas que está contorna, mas foi dar um mar, não consigo compreender, mas se felicidade. Como ele, nascimento e depois, mas dia desse aniversário, um dia especial, como todo mundo está fazendo aquele Txeu serimónia. Nton el fla un mar, N fla, No. Mar ta faze parti di si paixon, kel la é si felisidadi. Talvês é ka kel óra, má el tive momentus ki el pasa filís na mar, el guarda kel kuza. Voilà. Nton bu ta fusiona. I sera ki ki pai sta ta konsigi kapta un felisidadi na se fidju sen spreson? Não, não, pamodi, di novu, susiedadi sta ta koronpi alma umana. I pais sta ta koronpi mininus, bu sabe? Pur izénplu, Mininu sta di féria, bo bu sta kansa kabesa na pensa viaja, ten ki ta leba-l parki di akuátiku du não sei as quantas. Di verdadi, bo bu sta pensa, Não, xa-m fla-u más, kel-li é psikolojia. Munti pai ka ta seta, munti mai ka ta seta. Ma óras ki bu sta ta pensa kel-la, bo bu sta ta tenta, bu sta ta tenta vive un standard di vida, un stilu di vida ki bo bu sta kre vive. É ka, ka ten nada a ver ku felisidadi. Pamodi si bu bai na rekantus di mundu, na ka, na kaus lonjinkus undi ki ten tribus, kes kriansa la nunka es ka di féria pa ninhun kau. Es ka konxe skate, es ka konxe bisikleta, es ka konxe playstation, es ka konxe nada. Ami N kria na bairu, férias di skola era na ringi, ta seka na sol, si bu kume un vês pa dia, mon kredu, bu ka ta kre nen pa, pa ka txoma-m pa N ba kume, pamodi N ka ten fomi. Oji nu sta na un sosiadadi, mi nton, sta na Europa, mo pai ku mai ta mata pa trabadja pa na pa na veron bai di féria ku kriansa, não, pamodi mi nha fidju ten ki ta ten kelu ki N ka tevi. Xa fla nhos un kuza, pureza di un kriansa ta atxa felisidadi na un simplis juga bola tras di kaza. Su kombina ku el tudu dia nu ba juga bola. É nos ki sa ta kel mundu li ki no tudu ora nu ta kexa, ma mundu sa so algen intereseru, mundu sa so algen mau. Nau. Nos mé nu sa ta ten atitudis ki no nu ta perpetua kel kel tipu di mundu li. Pamodi no nu ka ta valoriza kuzas pikenu. No nu meste ser más umildi. É un sosiadadi poku umildi. Repara, Adultus oji, pa sta djuntu, si ka gastadu dinheru, algen ka ta sta kontenti. Mosa, algen ka ta sta kontenti. Na maior parti, su fla, nu bai so da un volta la si, nu ta bebe algun kuza, nau. Pur izemplu, su fla si, nu bai so anda. Na anda memu, mi sta kansadu. Su fla algen si, nu bai N ba pagau almosu. Ah, não, Ta bai então. faxi, sertu? É verdadi ou é mintira? É Ami verdade. ta Então, faze-m bué konfuzon Felisidadi umanu sta diretamenti relasionadu ku bu kapasidadi ekonómika. Dja stive ta refleti bastanti sobri isu, komu adultus oji ka ta konsigi divirti sen gasta dinheru. I la bu ta oia ma felisidadi sta ton ligadu a dinheru oji ki bu ten ki ta asumi ma di verdadi argen ka filis oji. Pamodi si pa bu ser filis bu meste dinheru, bu ten ki ta repensa kuzê ki felisidadi é. I dipôs nu ta reproduzi kel-la na kriansas. Pamodi bo bu ten kel pensar la, bu ta fla sima bo bu fla, nos tudu, kontra mi falu, nha, nha putu faze anu, nan sa ta pensa faze uma sena. Si kalhar e ka sa pensa na nada di kel-la, mas dja ki bo bu sa fla-l, dja e ta fla, ya, nu ba faze kel-la. Mas si kalhar tinha un otu sena ben sinplis, ben sinplis, di un momentu bué di kualidadi umanu ku otus, ki ta traba un maior benefisiu, e ta seba un midjor ser umanu, ma susiadadi ki nu sta kapitalista, e muda nos forma di oia mundu. I ken ki ta fla kriansa ta fla relasons. Ok? Pur isu ki abokadu, kuandu bu sta flaba pai ku mai ta trabadja txeu. Nha irma, xa N fla un kuza, tudu algen ki bu fala ku el, ti riku, si dinheru ka sta txiga-l, el ta fla ma el sta meste más. Verdadi ô mintira? Verdadi. Nton, si bu bai na kel refleson li ki te Elon Musk sta ta djobe ten más dinheru, bu ten ki ta da dos pasu pa tras pa pergunta bu kabésa, Realmenti kantu dinheru ki N meste pa N vive? Será ki N sta ta trabadja pa N, né, pa N ser filís? Ô N sta ta trabadja pa N móre na prusésu di trabadja sen pruveta momentus ki é sinplis na vida? Modi algen ta fla, Nau, mi ten ki ta trabadja. Dja N kustuma oja algen sen dívida, tudu pagu. Vida ki bu ta fla, Pora! Mo nha mai ku nha pai, si es vive, es ka tevi kel vida la. Ta abri boka ta fla, Pô, vida di pobri. Bu sabe Yeah. kuzê ki sa fla-u? Abo, saúdi, kaza, karu, trabadju, dinheru, sa ke, fidjus ku saúdi, vida di pobri, ta ripiti. Pamodi? Pamodi bo bu sta konpara bu vida ku algen ki ten avion a jatu, ku algen ki ta viaja tudu óra. I kel idukason li, para alén e pode ka ser direta na kriansas, má na bus atitudi, bu kriansas ki sta ta sta pértu, bus atitudi ta rifleti bu fórma di pensar. Nton, é di la ki sta ta ben kriansas i adultus intereserus, materialistas, pamodi pesoas oji, di un fórma jeral, si ka sa ta gastadu, si ka ten bens materiais na meiu, es ka sa ta konsidera kel-la un grandi spiriénsia. Uh, ten un, ten un pasaji ki senpri N ta ripiti, N ta fla, Ora ki bu ten kriansa, bu ta torna kriansa. I ten un kriansa na nos ki kuandu nu konxe nos kabésa ben, nu sa ma ten un kriansa na nos ki nunka ka ta móre. Ki é un kriansa ki, ki torna un grandi kriansa, é un kriansa ki nu ka vive, ki nu sta insatisfeitu, ki nu kre vive-l mesmu grandi kuandu nu sta grandi di korpu. Yeah, yeah. Nton, i kel kriansa ki nu ten dentu nos, ora ki nu ten un kriansa, até purki bu ten un kriansa, ten ki muda kuandu bu kre ser responsável, bu kre ser mai, muntis kusa bu ten ki abri mon del, bu ten ki torna un novu pesoa. Até purki gosi bo é spelhu di un Super. bon, un bon moldi di kel fidju pa sosiedadi. Só. I kel kriansa. ki nos nu ten na nos, ki é momentu pa nu dexa spandi pamodi dja nu ten kriansa. É la go ki N ta odja ma sosiedadi sa panha kel kriansa sa ta mata pamodi mi dja gosi dja N ka ta juga bola ku nha kriansa, N ka ta tra kamaliota, ki mi N ta traba. Ta traba perenkuantu N ka tinha fidju, gosi ki N tenta kusa kila pamodi mi gosi é mai. Ke sa ta nton N ta xinti ma sosiedadi txeu bes i nu ta odja na redi sosial aves, es dia li N odja un vídiu La fora un un avó ta juga bola ku se ku se netu i pesoas ta posta ta kria un kuza ta un kuza spantozu. N fla, pa mi ka ten kabimentu pamodi abo senpri bu ta mora kriansa. Yeah, yeah. I bo kila po fazel, bo kila é un kuza ki ten ki torna un kuza normal pa sosiedadi pamodi bu dja ten kriansa. Bo kel avó, el é kriansa dos bes, el é kriansa tres, el é kriansa di si kriansa, kriansa di se fidja, kriansa di se netu. Voilà. Uhum. Então, pa ki ko ta faze un postagem di poi tão grandi un kuza ki é normal ki bu ten, ma pamodi sosiedadi ka ten el komu normal mas. Exatamente. E txeu bes Exatamente. pessoas ta envergonha di sta ta tra kamalhota, ta faze. Ami manenti ta sta ta faze na rua pedonal, nu ta faze kompetison mi ku nha minis, ki asa ma na rua pedonal gentis ta, ma ami nka ta importa pa kila pamodi é kel kompetison ki es ta ba guarda, ma mi ku nu faze kompetison nu kore ti la kal ki pasa. N ta odja munti di bes algen ta tra u vizon, ta odja ma nu ka sta tudu ok, ma mi n ka sta ok, ma mi ki é grandi. Ma é ki N ta N ta krita txeu ma é kila ki nu sa ta nu sa ta dexa mata u própriu kriansa dentu di nos. E, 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 e aquilo que Bob está fala ta, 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 ta retorna a, a assunto que não falava bocado que é se você prioriza a felicidade da criança, aquilo que outros está pensa sobre aquilo que você faz com esse, que tem interesse. Ka ten interesi. Ah, Raíssa ta da kambalhota na meio de rua com seus meninos. E? O que tem a ver com isso? Basicamente, né? Basicamente, a vida, a mim não tem nada a ver com bom. Exato. Você percebe? A mim que está interessado naquilo que você pensa em relação a momento de felicidade que me confio, só tinha mim com minha filha num preto e na lago ali na Suíça. Outros está, está lá. Ah, não, não há raiz, está nada, na mim, bom, aquele que se filho. E ah, Pamodi nha fidju fla pa nu ba nada, pa nu ma, pa nu manda kabesa se é legal, sim, não nu fazel, sim. Ah, agora não, bo sta muito grande pa sta na kes brincadera ali. Grande pode. E obi, bu puxa um assunto super interessante que ta daba um outro tipo de debate que é kel criança interna lá que bo bu sta ta suprime ki divia ser kel kriansa ki sa relasionaba ku kel kriansa más ivoluídu di bo. Bu kriansa ki bo bu tevi é kel kriansa más ivoluídu ki bo bu ka txiga di ser. Si bu oia bus fidju, i senpri es ta fla ma nos fidju senpri ta ben spelha nos difeitus pa nu enkara nos mé na spelhu. Ô, nhos obi di novu, ah? Ten munti pai ku mai ki sta ku prubléma ku mo nha fidja uma teimozu, mo nha fidja un dia N ta pega-l na garganta, é so mo N ta faze-l pergunta el ta da resposta. Agora go, ba pergunta avó si mai ka éra si, si pai ka éra si. Agora go, bu fidju bu ka bu ta kre sota pamodi bu ka da konta ma Kuzê ki sta un adultu óras ki observa un kriansa ki dja i leva, el ta fla, Ora, sima mi ku nha putu, otória ta sta teimozu i mi N ta sta ok, kel-la é mi. Ta é asi ku agora é ke pa N ba? Nton, é si, nos nu ta suprimi nos kriansa pa nu ka ser infantil, mas é kel nos kriansa ki otóra ta sta ta diskuti ku nos kriansa, ok? Pamodi é ki kabesa di mininu ki bo sa ta avalial. Pamodi si bu si bu avalial ku bu kabesa di adultu, bu ta fla, pera la, abo kel rapasinhu li ki sta na teimozia li ku mi é kusé? El é bo. El é bo. Ah, não, ma i ka sa. Dja N kustuma, pamodi N ten N ten projetus di mentoria, dja N kustuma fala ku mai ku pai ki ta fla, não, não, tu não estás a entender. Eu quando falo com ele ou quando falo com ela, eu digo, respira. Sim, De você tá verdade. outra vez. Ser honesto para ti. Ser honesto. Essa criança está-te a espelhar aquilo que tu ainda tens que trabalhar em ti. Isso está em ti, por isso é que te sentes ameaçado. Por isso, há bocado eu dizia, a boca não se te falava. Tem teu pai com mãe que, que te crê da confiança na menino, por mais que te pensa, mas também abusa de confiança, certo? Mas não, Kel momentu ki bu kriansa sta ta ser teimozu ku bo, é ka momentu di bu kebra-l si krista. Nau, nau. É un momentu ki bo bu ta observa. Stenson, pamodi el é ka panha kel-la na txon. Kriansas ka ta panha ses atitudi na txon. Kualker mai i mai, mai i pai ki realmenti ta observa ses mininu, bu ta fla, Nah, kel-li é di si mai. Nah, kel-li é di si pai. Ya! Nton, si bu kriansa sa ta riproduzi, sa ta spelha konportamentu ô dun ô di kel otu, sertu? É kel kriansa di bo, ok, ki bo sa ta oja nel. Ta tudu ben. Nton, pur un mumentu, Bu debe tra adultu di meiu i brinka ku bus mininu, deta na txon, kóre i etc. I pur otu momentu, bu debe, kel adultu ki bu é, bu debe fala ku kel kriansa ki sta na xoki ku bu kriansa, fala, Ei, bo bu sta kre xata ku el, ma nhos éra mésmu kuza, abo bu éra mésmu kuza ki el. Bu sta persebe? Nton, ami, Si nhos pode observa, di kuzas más fixi ki N ten na mundu, ami, é ser pai. Ami N ta kurti mólis di ser pai di kes seres li ki Deus abensua-m, mi ku ses mai. Bu ta persebi? Ami, si ten algen ki N ta prende é ku nhas mininus. Konportamentu umanu, forma. Ten txeu kuzas na susiadadi ki N ta oia ki N ta fla, klaru, susiadadi sta si, i nha Nos fidjas é un mikro-refleson di kuzê ki sta pasa na rua. Ó ki es ta diskuti ku kunpanheru, ó ki es é mauzinhu, ó ki es ta manda un bukinha. I bu ta konsigi oia tudu kes konportamentu li na adultus, na susiadadi, bu sta persebe? Nton, na família, si realmenti bu sta ta prioriza kel spriensia la, ok, bu sta ta prende tudu dia, bu sta ta eleva, bu sta ta. I dipôs é kel felisidadi, mésmu na kel momentu ku sta ta iduka bu kriansa sobri algun kuza ki na bu pontu di vista pode ser feitu diferenti. Kel-la tanbê é un momentu di felisidadi. N ka sta si nhos ta konkorda ku mi, má txeu algen ta pensa, Ná, mi sta kansadu, mo kes mininu li sta da-m prubléma. Mos, bensuadu seja kel ki ses fidju ku el sta ku saúdi. Bo sta ta diskuti ku bus mininu. Abo vida sta tudu dretu. Sta tudu dretu, ta tudu ben. Realmente. Eh, mas nu, txeu bês nu ka ta, nu ka ta pirmiti, ah, modi ki N pode fla-u, nu ka ta pirmiti dexa kel kriansa um, mostra kel real el. Asin, pur Yeah, izénplu, às vezes nu ta, konekta. às vezes nu, kel real nos na el, kel Yeah. nos na el, pamodi forma ki nu ta mostradu ma no nu ten kel karakterístika é agresiva. I sô kuandu nu torna, nu ben konxe nos kabésa, nu ta torna-l pa otu fórma. Pur izénplu, ami N ta odja na nha pesoa i kandu N sta pikinoti N ta txomada txeu kunfiada, txeu kunfiada, txeu kunfiada. Má ton ki ta uzada pa N txomada ta faze-m fitxa i dexa di faze kel Ah, kunfiadesa. sim. Era, era ku julgamentu i kondenason. Es ta kre Julgamentu. bota Nton, bo na kunfiada. nos sosiedadi, fórma ki nu ta fla ma el ten un abilidadi é agresivu. Yeah. É Nton, negativo, é É negativo. negativo, é negativo. Negativo, exato. Sim. Nton, modi ki ki nu ta prim... Por exemplo, gosi N ta odja kel kunfiansa ki N ten na nha fidju. Super, Mas super. mi N ka ta ben fla ma el é kunfiadu, N ta fla-l, bo é sperta, di un forma puzitivu. És viva. Yeah. Sim, N ta fla di un forma puzitivu, pamodi N sabe ma é mi ki sta la, é mi. Yeah. Ta E nha fidja ta pergunta, e ami tanbe ten un adjetivu ki N ta txomada di profeta. Ok. Ta txoma, ma era, oji N ta intendi ma talvez ma é, ma é un, é un orgulhu pa, pa nha pais, é un kuza bunitu ki es ta fla-m, ma forma ki es ta fla-m ki ta faze-m fla, nau, óki es fla-m profeta N ta fitxa pamodi mi, mi é algu ki ka, N ka devia ser profeta na kel momentu di purgunta, txeu bes bu ta purgunta un kuza di gentis grandi, ah ma ki N ta oia na nha otu fidju. I nton, kuzê ki N ta fla? Abo é kuriozu. Voilà. Pamodi N ta faze di un forma puzitivu. Nton, é kel-la ki txeu bês pais ta konsigi lokaliza kel, kel, kes adijetivu na es, ki sta na ses fidju, es ka ta kontorna di forma puzitivu. I Não, fidju tanbê pamodi ta. tem uma imagem negativa des mé. Yeah. Que foi educado. E, e você completamente, você completamente certa, pelo menos na, na meu ponto de vista, então, concorda com o bo, como que ele tem museu ali de um des, e que outro tem mais, que outro, um, um é, é, é gosta de bate. Ainda fala sempre, mãe, não, está-se bem. Hora que debate conosco, não dá lasa. Como ele também prende conosco, se não bem quebrar isso já, hora que vai para a sociedade, que fala aquilo que ele pensa. Sim. A mim que querer ser um homem no meio dos homens está a ser influenciado por situações que ele que está de acordo. Então, é dentro de casa que também mostrar, mas que está de acordo com o que você fala. Então, nunca pode falar, filho, cala a boca, como homem que está papia, Ami, nton, bo pensa kuzê? Mi é bu pai, ka bu fla-m? Nau, xa nha fidju dibati ku mi. Si N da-l un perspetiva ki el fla, Nau, pai, N ka sta di akordu, ta tudu ben. Si bu ka pode faze kel-la ku bu pai ku bu mai, bu ta faze ku kenha? La fóra gentis ka ta trata-u ku jetu. Nton, bu ta nutridu pamodi kel, obi li, kel mésmu kuza ki algen ta txoma-u komu difeitu, nu otru aspektu, di otru ladu, ok, é uma virtude. Só precisa de ser transformado, ok? Por exemplo, ah, ah, bu fla kunfiada. Kunfiada pode ser un pessoa ki é observador, inteligente, esperto, bu sa percebe? Mas si bu fitxa ki bu konotal negativamente como kunfiada e pessoa pensa ma é negativo, bu ta pensa ma bo é enxerida, ma bu sa ta fala e ninguém ka mandau e, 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 e kuzas ku ta fala, bu sa percebe kuzê ki sa flau. Então, horas ku ba, horas ku ba pa sociedade, bu ta ser un adultu fitxadu, introvertidu i ten monti algen ku prublémas mental. Nos, no, i no nu sta ta oia kuzê ki é kel idukason ki no nu erda di skravatura, kuzê ki sta ta faze na sosiadadi, un monti prubléma mental. I pesoas ka ta liga isu di la, idukasons ki nu leba i na kau ki nu sta gosi. No nu, kriansas foi tão reprimidu i no nu ta odja. Es ta kre papia, es ta ten medu papia. Ora ki un kriansa ten medu papia ku si pai ku si mai, Es dos es ten ki ta papia. E obi li, abo dja N da konta ma Manel e ka ta kre. Ma kel-la é un prubléma. É un prubléma. Bu fidju ka ten ki ta ten medu di papia. E pode ten ruspetu na forma ki e ta papia ku bo. Ma si e xinti un kuza ki e kre fala, e debe ten kapasidadi ô nhos debe ten kriadu, ok, un relason ki e pode fala-u pamodi e sabe Ma se fala ku bo, pelu menus nhos ta dibati. So ki di idukason ki N ben, bon, nha mai é un otu stória. Ma nha pai e tevi kel idukason li. Otora, si bu fla algun kuza, memu ki sta sertu, si mi N ka gosta di akilu ku kre fala, kala boka, mi ki é adultu. I si bu papia, bu sta falta ruspetu. I é la ki nu ta nu ta kria kel susiadadi li di blukeiu. Dipôs, modi ki dipôs nu ta kria omis i mudjeris adultus, i nu ta ten nos mudjer i nos omi, Modi ki dipôs un otu adultu ta fla-u, Nau, bo ka ta abri ku mi. Modi ki N ta abri ku bo? Ami N éra un kriansa, es ata fitxaba mi. Agó bo stranhu é un prusésu konpletamenti difísil. Dipôs ki óras ki nu ba pa nos relason i pesoas ka ta asosia relason ki bu ten ku bu mai i ku bu pai i akilu ki foi bu relason más inportanti di vida, ki é kel-la, ok? E agora é bus relações amorosas na vida, tudo ta reflete na kela. E de repente ela, de repente ele é ka ta papia, de repente ela também é ka ta papia, e, e, e pronto, e, e é a bola de neve, e ta acaba onde que ta acaba pamodi? Pamodi na nos educação, ok? Nos virtudes ka foi ampliado, ok? Nu odja-s komu difeitu, nu fitxa dentu nos. Nton, óras ki nu ben relasiona ku sosiadadi, nu ta ten medu até di ser nos. Nton, nu ta vive nun konstanti mintira. I relasons umanas ten frakejadu bastanti pamodi tudu ser umanu prende menti. Umanidadi foi fetu na mintira, nos nu ta vive na mintira, Memu mentira em relason a nosas emosons. Nu ka ta fala kilu ki no nu ta pensa, nu ka ta faze kilu ki no nu ta kre, no nu ta sta tudu ora ta djobe modi ki nu ta fala kilu ki ka ta ofende ningen, ki algen ta kongratula-nu, i kela nu panha-l na bersu. É na bersu. Si N fla kel-li, nha mai ku nha pai ta bati palma. Má si N fla kel-li, es ta fika xatiadu. Nton, óras ki bu ba relasiona ku pesoas, na, xa N ka fla nha mudjer verdadi, pamodi si N fla-l verdadi, el ta xatia. Então já contar mentira. E yeah. pessoas que te relaciona com as coisas ali. Kata não. Kata. E naquele, naquele sentido lá que a nós, enquanto, enquanto equipa, enquanto e membros de, de junto, e há pouco tempo chega na nós um, uma missão que no toma, no só te abraça você ali, que é missão na comunidade, né? Uhum. Então, que é uma missão de di leba un vizon diferenti di vida pa nos mininus. Uhum. Nton, i N ka sabe, dja, dja bu debe sta a par des asuntu ki nu sa ta ben abri alguns formasons, alguns Kevin. en, enkontru pa, pa Uhum. kriansas. Uhum. Nton, dentu, dentu di kel, dentu di kel objetivu makro di nos prujetu djuntu, ki é kel objetivu di dizenvolve pesoa umana na tudu ses, na tudu se aspektu, ki é di kria na pesoa umana tanbe kel dizeju di saber, kel dispertar pa spiritualidadi, kel abertura pa pa kuzas nobu, pamodi anos nu sta blokiadu pa monti kuzas nobu, ki óras ki ta txiga na nos nu ta fitxa konpletamenti. Nton, é dentu di kel di kel objetivu la ki nos nu sta ta abri kel kel formason li, ki nu ta da un abertura spesial manhan la na komunidadi di Saltus ku Pingutxuba, i nu tene kel planu di di kontinual, di da un formason kontinuadu a fin di nu tene algu inda maior pa nos mininus i di djuda nos mininus a krese. I dentu di kela nu nu dja nu konstata txeu txeu prublemas sosiais a nivel di ka ka so a nivel finanseru pamodi sima sima senpri N ta ripiti nos pobreza é ka finanseru nos pobreza é mental nos pobreza é spiritual nton é la ki sta Sima dja nu dja nu konbersa un bokadinhu li, dja nu odja me ma objetivu ki nos nu tene si kalhar i nu sta inganadu pamodi anos nu sta ta kore tras di dinheru en ves di nu kore tras di kel otu kusa ki ta traze-nu dinheru, ki é kel sabedoria, kel sperteza, kel trabadju internu ki ta djuda-nu a sta priparadu ate pa resebe kel dinheru ki pode ben en grandi kuantidadi pa nu sabe modi nu ta jeri-l, pamodi alvês ta ben txeu ki nen nu ka ta sabe modi nu ta jeri. Nton, anos dja nu konstata ma prubléma sosial é ka mutu más di ki un prubléma finanseru, un prubléma mental, é un prubléma di konhisimentu intelektual. Nton, i dja nu odja kel kel preokupason la i nos nu sta ta ben ben aji na kel sentidu la. I nu ta kontinua pa partilha pa nu fla ma zona di Saltus ku Pingu Txuba é un zona ki sta un bokadinhu fora di di sidadi i ku asesu difisitáriu, enbóra el sta na na trabadja strada, mas i asesu inda sta inda sta prublemátiku i dipôs ten txeu famílias ki situason finanseru pa susti mininus na skola e un bokadinhu konplikadu. Dezafianti, Então, nes momentu nu abri kel pididu di ajuda a nível internasional ku djuntu di nos gentis pa nu odja si nu ta konsigi arikada dinheru un kuantia mensal pa nu kubri ku transporti di di alguns mininus, né? Nton, dja nu abri kel prugrama, kel prujetu la i dja parse alguns alguns pesoas pa isu. Nton, nu sta ta apruveita li sin sin pa nu partilha tanbe ku Raiz i ku tudu sigidoris di Raiz ki sta ki pode sta dispunível pa kolabora ku nos pa djuda-nu leba nos komunidadi más lonji, pamodi perspetiva futuru sta na nos mon, futuru sta na kriansas. Nau, nau, Kevin txiga di fla-m, Kevin txiga di fla-m i N fla-l dipôs pa N ten tudu dadus pamodi N ta ben promove-l na nha na nha plataforma ku nhas kuzas pamodi N ta kre pa gentis ki ta sigi-m pode apoia nhos na pamodi na final di dia nha irmon kel-li é fásil si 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 un grupu di pesoas kizer nu ta faze-l fásil é é fásil di faze É é só nos fásil. povu ten ah, é, É fásil, é fásil. mudansa na nos komunidadi sima bu fala é dretu é ka un kiston di mudansa ekonómiku ningen ka meste gasta txeu dimás basta Aham. só gentis ten mentalidadi pa envolve Si kada un envolve, ka ta kusta nada na ningen, so envolvimentu. Kel un li, un la, na kuantidadi ki nu ten di pesoas ki pode interesa, ki verdadeiramenti, onestamenti i profundamenti kre envolve, kualker pesoa li fora pode djuda na kel situason la. Ok? Yeah. Purtantu, ya, ya, mi N ta ben komunika-l, N ta ben komunika-l bunitu propi, N ta ben promove-l bunitu na nhas gentis li, pa nu ranja un forma di N ten alguns di nhas sigidoris ki frekuentimenti ta responsabiliza ku apoia kel situason la, obviamenti, ku mi ku tudu. Exatamente, e nós, e nós nu ta agradese, pamodi nós nu sabe ma, ma Raiz ten kel tendência africano muito forte. Mi N ka sabe quando ku sa ta ben pa li pa nu ben xinta di perto pa nu. Aian, o ko é? Ora, imagina, na hora ki Deus ta kre, tudu na si tempu, nunka antis nem depois. Exatamente, sima kel live ki sa ta kontise, pamodi abo é primeru algen ki nu sa ta faze live na nos plataforma djuntu asi i ku bon kualidadi bu sa ta oi. Deus sabe kuzê ki el ta faze. Deus sabe kuzê. Ah, então é por causa disso que nha computador hoje sai na brincadeira. A minha, nha, ouve li, nha computador é ka brincadeira, é máquina de máquina. Mó que máquina de máquina hoje. E hoje? É quis fazer atualização, nunca que acontece. Eu não sei mostrava isso porque é pamodi é um momento especial, é muita energia, muita, ok? E que as coisas ali não tem que ter sempre como positivo, sabe? Hora que energia forte está está envolvido, coisas de material sempre, coisas de terreno sempre, tá dá um aviso, hora que coisas é forte. Exatamente. Exato. Falando di, di, di kel projetu li, é, uh, sta juntu ku, ku crianças, ku nos crianças, uhum. Minus di kumunidadi, nu ta akredita ma ma nu ta konsigi diskubri na es i djuda-s diskubri vokason, talentu, ses nível spritual ki es ten i di ki txeu bês nen ses pais ka sabe na es mésmu, pamodi ka sabe na es mésmu pamodi nu ta odja na forma ki nu ta pintxa nos mininus pa studa, ki pa studa, pa sabe un kontiúdu ki nu tene na sistéma, ta fika, ka ta fika ekilibradu ku akil ki nu ten torna, pamodi nu sa ta prende studa, ser ben susedidu sen sabe ke ki susésu, ten dinheru pa kunpra karu sen ten u própi karu pa kunpra, ten un trabadju pa u pa u sigura nel i ten un família si bo nen bu família ka família. Então, un munti di kondisons ki realmenti nu ka ten nen na sosiedadi, nen pa nu spedja, nen izénplu família ka ten pa da própi fidju. Então, quem sabe dentro di kel, di kel prosesu, kel projetu, trabalha kriansa a un nível spiritual a pontu di sabe undi ki sta lokalizadu ses abilidadis, konxe ses kabesa di primeru lugar, pamodi asin es ta sabe undi ki es ta finka pé i konxe pamodi ki el sta la. Pamodi alvês txeu bês nu ta fla si, ai si nanseba na Mérka. Ku intuitu dja nu foi formatadu pa nu fla ai si nsabeba na Mérka pamodi é algun kuza ku dinheru, pamodi nu ka ta Materialmenti, ya, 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 ya. Materialmenti nu ka ta da konta. Pamodi só ora ki nu bai, nu ta ben nu ta fla, no, mi é filis li. É tristi, nton é midjór bu mostra filisidadi li, bu xinti filisidadi li, bu sabe konpara ku tudu konfekson. Nton é kila ki nu ta buska ben trabadja na nos kriansas i Txiga di fla-s i djuda pais propi konxe ses mininus ki ka ten tenpu pa isu, ate purki es ka sabe nen modi konxe. I nos ki nu ta akridita ma nu sta na prosesu i oji nu sta li ta konpartilha as ideias pa nu prende, pa nu faze anotason mas, pa nu leba pa kes mininus, e na kel na kel intuitu la di prende kaminhus pa nu pudi djuda-s disperta ses ses propi eu i simia na un sosiedadi pa ki seja diferenti. Uhum, uhum. Bom, mi sima fla Kevin, já nu sta mais ou menos na duas horas. Sima fla Kevin, N ta ben meste tudu kes informason e mesmo mi N ta disponibiliza nha cabeça se algum kuza ki nhos nhos pode oia ma N tene capacidade de participa ou de, de, de partilha nha saber, nem se online, ok, ku crianças. Obviamente N ten munti kuza. Se nhos atxa ma é algum kuza di nhos interesse ki N pode adiciona para além de N ben partilha, N ben partisipa i N ben ranja formas i meius li ku nhas gentis di, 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 di nu kontribui pa kel dizenvolvimentu di kel projetu li, memu mi komu menti i spiritu. N fla Kevin se algun kuza ki N pode faze, N ka sta prezenti, mas oji nu tene online, nu pode kria situason ki di, dos meus saberes, ok, pode ser ki N tanbe N ta partilha algun kuza ku kes kriansas la, ku kes komunidadis i etc. Será todo o prazer Meu. Gratidão Muito mesmo. prazer meu. Ok? Yeah. Gratidão. Então, gostava de txeu mesmo. Exato. Mas olha, tem, tem um outro aspecto também que você sabe, agora olhando tudo basofo ali, Ah. como o, a oi artista e Aham. você você quer marca diferença pela positiva. Não tem nenhum grande artista ali também na, na minha lado ali Oh, é? que tá, que tá produzir roupas, HLV Ok. Arte. Yeah, yeah. Então ele Ok, ta produzi, fantástico. ele ta produzi peças mesmo diferenciado ki bu ta Uhum. bisti assim ta marka diferença na meio di kel vasta gama di di roupas ki ta importado li, di peças Uhum. ki ta fazedu li, sabe? Ok. Então, e se, e se peças mesmo, é que as peças que pessoas mesmo ta, ta hoje ta falando, aquele é peça para artistas, aquele é peça para palco, aquele é N ta peça para txeka-l já a seguir. N ta Yeah. txeka-l. Uhum. Kel-la, kel-la é un kusa ki N ta partilha ku bo tanbê, pamodi bu pode ten até amigus tanbê ki ta kre alguns, alguns pesas, alguns Sim, kamisas sim, asin. sim. N E ka sabe mesmo si pa Kevin djuda, krê mesmo mostra un pa ki djuda. el. Ah? Aham. N N fla, N ka sabe si Kevin ka bai ku kel kamisa tanbê, tipu di nos li ki el tene pa la. Não, el fla oxi não, el fla oxi não. Mas mesmo, mesmo pa promove e etc. Ami, bo, Kevin é nha irmon, portanto, é, Yeah. é, aquilo, aquilo que for de si, de si, de si interesse é de nha interesse sempre também. Campeão, campeão. Então, não tá, não tá agradece para aquela. Então, Agradece. então E, irmão, aí, passemos nunca, nunca te demora mais tempo, senão já não, Suíça e já mesmo tem uma tem que ter, tem que ir. Eu agradeço mesmo. Não, Então, agradeço tá. eu. Nhos pode conta sempre comigo. Kevin também dá resto de informações que esse mês para ajuda a promover o projeto, ok? Aham. Ben djobe tanbê trabadju di di mo mo ku txoma irmã? Ilena. Ilena. Ok. Certo. Também, também txeka si trabalho também e depois, epá, mi sta disponível, ah? Sta disponível. Kes kuza ali mi sta sempre disponível, sempre naquilo que é aquilo que mim pode fazer, é ka di meu, ah, é Deus. Deus que tem no ali, ah? Sem ele nunca tem nada. Portanto, Sem ele nunca tem nada, não. ok? Então vá, muito obrigado. Ok? Obrigado. Não te agradeceu mesmo. Aquele abração aí da família tudo, mantenha e benção riba de nós tudo, ah? Igualmente. Abraço. Exatamente, Ok. paz. Então, mocinhos, não te, não te agradece a nossa presença ali, não te agradece a nossa participação, tudo nós que toma parte desse conversa, desse grande partilha que não teve. E não também continua a fazer mais vídeos, parecido, mais live com pessoas que é benéfico para nós, que está trazendo conhecimento, que está trazendo coisas bom. E nós continua a seguir no nosso canal, nós vai subscrever no nosso canal de YouTube, nós partilha também para modo não ter lá só conteúdos bodona, só conteúdos bonitos que merece ser partilhado com o mundo, merece ser partilhado com tudo alguém para que pessoas e tem ganha outra visão de coisas. Então te agradeço nós tudo que está ali conosco, te agradeço também Kev que favoreceu esse encontro ali com o Raiz, com tudo pessoas envolvidas nesse, nesse programa ali e todos membros da equipa junto, na especial Helena que está ali comigo nesse, nesse live. Por isso, luta contínua, sempre firme, unido para modo junto no pode. Pode. Então, eu fico Muito direito. obrigado. Até a próxima. Até a próxima. Tchau, tchau.